Le tús a chur leis an gcuid seo bualam cuireadh a thabhairt go Óstán an Oireachtais 2022 I híocht ar an Ardán agus tús a chur leis an seisiún seo. Óstán an Oireachtais. Leabhar. Rís agla go bhfuil aondaine an seach Nis nach rá a láthair ag an géad Léacht is mór againn mhór gúideacht a tróna agus thar ceann na hagraíochta fear an fíorchaoin fáilte roimh hi gár Gomóra agus ár Gealúra agus 125 bliain ar an bhód slánatha againn. Bíonanta go deo an léargas agus an chur a láthair a fuaramar ón Olaf Garage Denver ar cheanna chur an Oireachtais ar chósaí litirtha. Agus an ista fear eile linn a bhfuil léargas le ag a féin le rint linn. Cés fear a cháirde le feol a chur ar na crábha agus blaise a thuirt dúin de chápéisí an Oireachtais agus iad a thuirt chun beochta ach Liam ó Móráin a tá hééis se bheith sáite sa chartlan hééis gá 5 bliana fihead a chatha na stúrthóir ar Oireachtas na Gaeilge. Tugam díobh Liam ó Móráin, míle fáilte rót a Liam. Gur míle maith bhádín, tá mé frí chuimínad. Níl mé ach le leabhléon agus tá chulthóirt aithrí. Tá Óstán Nuain, Móráin de Brún, tá Cathaoirleach Nuain, Stefán Ó Móráin, Guím gach rathair, agus le léitheanta beagganús tá Ceannasaí Nuain. Agus goim gachrathair ná é bhharí na Gonacha agus an cúram sin, agus go dtíobhann an privilege sin in is eici. Bhailim freisin ceapachan a rééislú le Regina Ó Ciardha atá seo, nu a ceapí mar phríomhhaimimeach ar Gaeilge. Agus goim fad saoil agus sóidnas in is ar Anton Ó Chuileán agus é tuairt aig ar I géad cuideile gá híal. Tá mé chuimniú beaggan I beag bídeach orb siúd nach bhfuil an seo hinar más gan ocht. Fiú ó bhí muid le chéile mar Oireachtas City West, daoine tá imimeir lína féirne agus daoine eile tá tín agus nach bhfuil in achhain a bheithe láthir. Déting míle duine lú ach ní luúach éon an móán agus sin ní nóirín ní chonéile a cá tréimh se fada marúnaí ar Oireachtas sa le neachmise seach sa bus. So guim deasláinte orta nóirín agus go méid tú eis sin ar ggóúidir go han lua. Tamil garid rih sinú có aontu in an chéasta. Leabhar príomhhearadh na Breataine Tony Blair le na meán cumarsáide agus dúirt sé, a day like today is not a day for sound bites, but I feel the hand of history on our shoulders. I really do, dúirt sé. Nis ní minic go híal gomach deise agam focail príomhhearadh na Breataine a úsáid ach tá siad sa gceist in jobh. 125 blianas an láin jobh, hiúil lucht freistal an céad Oireachtas, sús agus an nús an tráid an seo Léigh Conal agus iad déanamh amálach a chuig an seomrachaoin sa rotunda, pictiúil an ambassador bhí an ina dhiair sin. Tám cinnte gur stop cuideach ab an seo Óstán Gresham ag Dulán nó ag Philidóibh. Dúirt Douglas de Híd an ihe sin, táid de bula láidir ar son na hhéir na nocht. Táid ag taspáint gon damhmhór go bhfuil an tanéire ar na Gaeilge beo ann go fóil. Tharla go leor sa tír seo idir sin agus níos ag 24 nuair thuchraí chun na Gaeilge gan leannacht a raigh agru Oireachtas. Agus bhí lágtrá ann idir sin agus níos ag trochaní nuair a bhharrta grúpa Gael an éile a bhunú. Rud a riniu ar an sathran an cearthlá go saoin níos ag trochaní I dteachan Ard-Mhuir. Daoine mar an seoach, Pádraic Ó Siocrú, Andrew san Mhuinechan, Lón Ó Dúil, Eileen Ní Cathaoirleach, Anya Ní Chanan, Brian Ó Cuíomh, athar éimean, agus daoine eile nach iad a bhí mun na Hoibre. San Irish Times an lá sin scríb Sean Beaumont an méid seo. Caithfar a hiiscint gur bé fear an bháinín an fear ar fónamh is saoil na hÉireann. Má tá costan Oireachtas ag rithir I leas túair sí túsáite go ar na Gaeltachta. Creidim nar tú go fáim ceart gon bhla sin nó gur dearnú gá chuid go néile ní ag nóchaní agus gur dearnú an Forbairt chuí ar Oireachtas na saona.
Tá fás Forbairt agus leathnú mar bacóir tacaí bhéile, agus credim gúil sí inis olibh go na blianta atá amach roin. Ag tagart de rís go Seán Beaumont, bhí Seán póstal le mar ní rách ar bh neachtaí le ón macnéal. Bhí Mach agus Bertíní nachub, dí nachub sin mar a Beaumont. Fós mar a Beaumont Dónall Ó Móráin, círíoch ó hús, ach fear an ói a cach cuidhata óige an seo im Léacht Cliath. anam.ie agus duine beth agé bhfuil an deis agé go le seachar www.anam.ie détá leat a híle chahabh a léibh chuig stair chuig gona daoine seo. Ach deir anam faoi gan áras bei bunú Gaeilge ar an tríal á bealta 1953 a gníomh bhó ganhearna sé. Gaeltar gur a bheith an príomhmhúnathir é agus ó hús bhí sin na stúrthir iní agus ina Cathaoirleach ar bhór na Gaomhnóirí. Bhí Seán ó Síochan, Martin ó Cain, Máirí Bhreanach agus Éigean Briscoe mar Chaomhnóirí. Sa mbliain 1956 thug Costain Oireachtais cuireadh gon Móránach le Léacht an Oireachtais a thabhairt agus ghlach sé leis a gcuireadh. Thug sé an Léachtúd faoin teideal Forbairt na hAthbheochana. Thug sé an Léacht sin san Óstán seo, Óstán Gresham, Dé Máirt bhí tríú deireadh fómhair 1956 trán ama seo tróna. Mar léirú beidir fríochtaí Costain Oireachtais ag an am, tuairfaí deire gur na comórtas Gaeltachta súil ag an am chéine a hallan éhantana ar na céine. Ach bhí maithe agus mórús le bailithe seo gon Léacht. Dúirt Pádhraic Ó Ciardha gan Móráin ólas a thuirtíomh ribh go hain leabhart, agus denam péród de deirí Pádhraic lom. Ach le chomhéic beag a thuirt, scríomh an talamh R.A. Bránach alt ar teideal Revival or Survival is saoir in na bliana 1956. Spreag an alt go leor play agus bhí fiú díospóireach sa dál ar an tuchtalaide go úl 1956. Leabhar Mr. Declan Costello. However, I want to refer deputies to perhaps a higher authority than my word, the word of the Professor of Irish Language and Literature in University College Cork, Professor R.A. Bránach, who has published an article in the current edition of Studies headed Revival or Survival. Deputy Tomás Derrick. Would the deputy tell us again who is the gentleman? Mr. D. Costello. Professor Bránach, Professor of Irish Language and Literature at University College Cork. Deputy Derrick. I am sorry his predecessor is not still alive. Ronig Dónall Ó Móráin ócáid Léacht an Oireachtais le freigra thuirt ar an olamh, cén ar anminigus sé ag éanam sa Léacht. Níl faci agam san isis ach na daoine seo leanas a chur in aithnatíomh. Ag an Mabhairt tá mar sóldíomh ceannaí an Oireachtais Muireann Ní Conacha. Agus is sí Cathaoirleach na hÉanacht ná Muireann Ní Mhóráin, iníon Dhónaill Uí Mhóráin, agus Gardaíonn le mar a Beaumont, le Seán Beaumont, agus tá áthas agus bródarm ará gur carla lomí le fada an lá. Sé léachtar na hÉanacht ná Pádhraic Ó Ciardha. Fear bhfuil beag an fatis ar an bribh garíire, ach tiictar dom go bhfuil muid réon chláirithe le bheith réon chós ar an gúrsa chéine go lua. Sé Pádhraic Cathaoirleach ratha Gaeilge. Ag dé takeal le Pádhraic anocht bei Conal Ó Móráin, fear bhfuil ólas agin mar bhrócéir, mar sanolaí airgeadis agus mar chréaltar. Ar ná is mac é Conal le Dónall Ó Móráin garbhacht le Seán Beaumont agus Deireadh le Muireann. Túirí an Cathaoirleach tuile ólastíomh de réir céile ar na caintúirí éagsúla. Tásúlam go mbainigí taine bheits an ócáid, tá lorug na starra gur míle maithagí. Gur maithagad a Liam as an gur láthair sin. Is mór leam a bheithann seo an nacht, agus bhí mé an bhuíoch as an gcuire áil, mar atá ráite róm ócáid starúil atá an seo nuair a smaoiníam 1956, cé gur daoine tuairta fis níos dóithe gur níos sinna mar atá níor mé saolathe fiú in 1956, ní ar mé aonrad faoi mo greathair. Ach is mór agan, is mór ag Conal agus mé héana bheithann seo thar ceann an teideal leis an ócáid seo a chealúra. Tá beag Pádhraic a labhairt faoi an Léacht a thugma athar an seo 1956.
agus níl fumsa go buinte seo aon rud a rá faoi chaint maithair nó faoi chaint Pádhraic. Ach tá sé simúl an rud a dúirt maithair agus béidir agus mé féchant ormhse atá bailithe le chéann seo. Daoine a bhfuid tá sé cengailte go dlú le corchan cí na tangan agus Forbairt na tangan agus gach gné dan go dúchais a chéamhnú. Dúirt maithair churann cuire den chinál seo díochamh orann seasamh siar ón obair atá bunagain agus an obair sin a scrúdú, agus ar neagna féin a scrúdú, agus obair agus aigna ar ggómhaintere a scrúdú. Agus tá súil agam an seo nacht béidir go mbeidh deis machna bhagan, mar tá sibh sé ar fad agus mé héin cengailte ó thaobh na tangan de ag obair ó lá go lá, agus béidir nach seasan muid siar. Béidir go mbíonn muid a trabha linn, go mbíonn muid a maihan sin béidir ag gearán amananta a lura cearta, ach béidir go bhfuil chuidas na cearta sin agan, ach béidir nach manan muid leas asta. Béidir go cheartúin a bheith níos darafaí, mar tá annachchuid a tarlú agus filiméir seo ar báil na gainteanna, ach tá annachchuid rudaí fíorhearrafacha a tarlú maidir leis an Gaeilge I láthair na huaire. Mar sin fága mé faoi Pádhraic díúisteach ar Léacht maithair, tá aithne go bhar fád ar Pádhraic ní chumada me sibh tá sagann mar atá ráite hana gur Cathaoirleach rathair Gaeilge agus ghlaci mé an pointe seo le tréasú le hantain ó Cailán, tréis dó siúd fiche bliain a chahabh ag stúra an bháid sin, agus tréaslím le réman atá teachta gcórbacht air. Agus guim gach rathair a go dibre. Tá Pádhraic an isise plé le Gaelin ach tá stairrólas a goin maidir lena héal ré ó héamh na créaltóireachta de TG Cahar má thuairm héin agus tuairm daoine eile níor bhain de TG Cahar marach an obair a rinne Pádhraic in sna blianta solar buíoch a chorbe hé. Agus tá sé fósa gobar leis cuasaí tríú le bhélas mar sin de. Ach ní racha mé bhd scéal ach fáilte críúil a chur rih Pádhraic. Mágad bhfuid an riíhuiiste tréslím leis na dtíine ar fadatáilúte seo na Móráin réman Dónaill tá tuairt faoi úthláán nó agus muidir fad an Gaeilge súil go mór leis agus é go an ná aige Dónaill agus le hentaine atá gimochthain agus tá na léontaí agus na blianta tiitimó go éidir le feiceann tá se go níos na hóige ar fad. Dús caiile scéilráil nach ramen seo ag go Léacht 1956. Bhí gárad mór a tarlú mhíl, bhí me le bheith gábhlíon in teachtan dar géan. Agus bhí chun heimhuiir teí go chasáige, mar bhí sé buite I Gaeilge coppla seachtain rivision agus be Seán McCarthy fear ar leis an áit bhfuil patín stilinis hí na Cathaoirleach ar bhór den níir, agus tu gon chun go scoil heilerne agus cheada an tard an príomhaide maithid agus an deas príomhaide mú bháid, go dúirí an leanamh siar agus tá picú go mo hí iste sa gorn níl sam sé cadí go réir an réalachaí. Réanús rudháin eile le bheitséidir na tuairimí tá megur an nachtain seo sa méid scúil éon tuairim chorbeile nach agam is lomhéiniad. Ní nóslinne an Gaeilín bacach ar réanana a chu tuairimí an nachta fad go nearan séanú sí rihré gur bead a chu tuairimí héin atáin agus tá se gárá sin inis. Chéad tal rá bhfuil má cála na staire leachtasteáil go siléad am chlósa mar hála agus mé idir seóróg gur ceapú mé ar bhairt Gaeilín agus cha mé blian sílim in sin sa rahíine me go Dhónaill gur bheits me gur a cumdach leasa áile idir mhilgus mar chláreachtar le a radioú na Gaeltachta agus bheitach bhil go bhd. Ní go Dónaill sin go réon leasa chorbe geist mar goráte le bhain an rudaíonna go agras nach féit íonna mar menimú idir seo. A rénos. Fógréimimiidir go beh mu tuairí héine, an dar rud agus sé an rud stáid mar is tour de force a bhí sa Léacht a thug go Móráin nach an seo fi sé blianachin. Tour de force ar gáchúis. An chéad is tour de force ólas agus taide a bhí an. Cuoine gur scríbú an méidir scríb se. Gan Wikipedia, gan Google, gan bheith anna leisteach sa leabharlann agus imachtaí léné sa dáil áil. Tá se lán le hólas le taide agus le smuointuireacht. Agus is tour de force a bhí an méimiid i tríú facail sa bhráil sin fuair catha bhí an. Gur a Gaeilín techaí a súil, gur I gceiste go tortfiúdaí ar bhealaí nó. Agus má bhí sé na goil chu chaanta le roioine bhil sin an súil tá neart spáis ar a bhaithe imire seo.
Agus hiig sé go más sin gur binne a bhí sé dhéanana. Puint eile tá táhacht dhéanana ón tús amach ná dá bhéidir chuid buona agus chud súilcí ní fáidhí an. Ní ra einhheach gomachchas ag Dónall gomach mu lehéidir me se go gánacht ag aonanna hiocht 6 bliana in éonverst agus gáil rian rúte líon líon agus rábhil sé ceart faoi sin, sé míart faoi sin. Mar sin láir se mar a chanig se faoi chuúntí na líine in se láirt. Mar sin níl sé gceist agam sa achamríon chulahort rárúte a dhéanana, mar ní féidir am dhéanana ní staidí me, agus chamáile sin chuide gan rudaí a lóise bhainteir le ceistena bhí imimech nó lárnach ag an nám ach taimí fad nó dearmatí nó nach maine le hábhar inis. Mar sin duna mé éirecht cóhéic sa hortgaíb stair na hócáide a gas na neagar Gaeilge, tagra me tásúlam go chuid gan na príomhgnéthe i lua sesin, agus díra me ard tásúlam, chuide gan na gnéthe sin tá ábhar chunne, agus beidir tí stábhachtaí gon phlé go rudaí le bheith ábhar san námatá le híocht. Nis, dá bhfuil se mo agus dá bhíine mo chanamt, ní hí go róna le tágam. Agus bheas mar sin go guide leis an atmosfér agus go méidir gunne te chuid began a gí na núisecht, ba níaran rinne bhfuil dáir sin ige sé sin a chaúint agus tachasfuilis a bhha Conal go láidir 6 foc le rónal na thugus me a fádalób. Agus tá rint wathe go bán na chunal tásúlam. Agus tá mé cinnte go leorcum se gur foclaí a chola sé héin agus muireann go minic sa maile an éonchas. Tá cleacht bhaig Conal microphones agus níl scáin an áir agus sin mar dearm go gur se leis rud. Siad na réimsí bhfuil me se go le díire bhar sa gaintse nó réimsí ar díide Dónall ar sé sin ná cuasaíidechas an Gaeltacht an stáit heirihís. Dear chun phobal ar an Gaeilge an tís léin agus ar nói na meáin agus na halíanana. Bei focail bag agam gin deide faoi mar a bhí agus an maidir sé gréir chaitiliceach agus a gaidir agus a bhreastal ar a bobbal a bhfuil Gaeilgeach. Ach mar hús ar fad cóhéic staire níos léna beidir. Ní miste beidir just mac na bhína cara an dána go buinte seo. Agus Dónall Ó Móráin na heasa in san Óstán seo ar an lá seo 1956 thosa an réimhlóid nó an teidealach san Ócáid. Gála dhéag na dhéisin hín éideamach sin chu go thomlan faoi chois go brúdúlagus go foréignach ag tancannaí intas na Sóvéide. Bhuiin an chéad iirecht ag aon tíad chumanach dúlan wasco a hort agus ní má a chuir se gób. In seanéirin hí na nuachtáin an tláisina caint mar a bhéis me sé ar báil bhúnú riú réaltas ri na Gaeltachta. Dá an scéil hí peictúr bra go rónla agus go locht mahamór mar sibse in na pápéir láisin ag fáilteún Oireachtais. Ach eiste go leor an tuairis go bhí ar óráid, hí lean spáisina san Irish Press faoin sa méide bhí faoin ahasc díri ar méidir dúr trafin gléid. Agus teapan go an méidir dúr trafin gléid faoi bhún híon fan géad go méidir dúr ar fádach, bin an táhar nuachta i bhí ag scéile éan ag an nám. Me caint faoi sin ar ball frisin. Agus bhí peictúr bra a bhí alt éagsúil ar fad san Irish Press láir sin freisin ag ísánach an teir Seamus McCaulíh ag faoi chaint rinne sé ag an Oireachtas. Agus bhí peictúr an ar nó ag uachtar an na héidir Seantí Ó Ceall agus a bhean Phyllis agus uachtar an na linne snéad an Oireachtas Seán Ó Tuama sin Seán Ó Tuama ó Dé Máirt. Agus scéal bagáil vís na nuachtáin an bhaidin sin ná gur a christíúing san aspaciil a gosca agus bhí híal briste mar gur hála tíimprite go agus éige mort cluffe pelle. Cluffer bhí sé mar cuman san Nicláiste sléad nach rá chumas pelle beidir chumás bhí chumas amánam. A chu éon chas budíal nuach leisin. Mar sin le gur féidirlinn meabhar agus cíalhhaint as méidir dúirtólann seo, ní miste beganín cóhéic óhairt go staid na himara in gluisteach na Gaeilge ag an nám. Agus beidir forlégus hórt ar na hagus bhí gníomhach agus ar a gaidir a bhí nó nach rá athar. Mar atásain be bunú chóchaidir bh 1936 agus bunú chógáil náisiúnta na Gaeilge in gníomh na bliana 1943. An dábhartas is dói a tholara an bún as ar ascar bunú Gaeilín in 1953 sin 3 bliana sa a Dónall le caint san Óstán seo. Faoin tá seo bhí chun na Gaeilge breis leichéad bliana ar a súil. Agus bhí chuméid is dói gur sé níos brí, gur sé meánna, ag cinint gur sé meánaísta, gur sé tarseach, agus gur sé meta freisin beidir fad sa bhain lena tionchar émart ar a réaltas. Sin, nó bhíon réaltas haréis a chaidir leis a gunra a chuir ar bhúna hása an réaltas. Agus sin an fád a ríide is a chuir an cantal seo ar a ggógáil agus ar Gaeilín. An 1937 go luathe se bhúnú
Chun an chógáil cápéis policy, memram cumsíoch fáil gon rialtas dar teideal dulchan cín na Gaeilge. Nus bhí go leor plé agus taide in bheannach dionta ag efigí na cógáil a faoin gápéisi, sa gápéise, cart gaíhíide, cart chuimsíoch bheáitis dúama. Inar listáil siad na príomhríochtainna se gathechan rialtas féimúarb dar lei. Gan féimúarb seo dar a se gógáil, ní ra an gáilin cín an ná go gluiseach na Gaeilge. Cuireann memram cíine go rialtas, lach chuilegan leis go ras muinte agus beartas ónta chuir an cíine. Ach bhí is nefris ón tús, agus bhí bunús máiles an nefrisin nach rán Conradh chuid tiomanta agus a capú gon chógáil. Bhí go leordíine sa gágáil le bheas nach rán Conradh sásta chorbe ein limisteir gon aiche imire a bhíachab le chuig blian rivisin dhéile go háirid go éon agras nóúnathe mar chógáil náisiúnta na Gaeilge nó níos meas a fós go linn. Go dtíhann scar an Conradh fáidir se gágáil le feic chéir blianana a lár na gaigudí ó chuig go ceir godí chuig go seacht. Agus tar nói is a lár na tréifse sin a bhí Dónall tuairt na Léachta fé abide legan in seannacht. Nis chuid an éiginteach seo faoin fáirtíocht an chumra, faoi thumantas an chunra in san gágáil, sin go bhaint sin stang agus go seas go mór go éfachtacht an chunra an cágála ag go buinte seo. Agus seans go an aspa éfachtaachta sin teangan na cúisina is smú is bleag Dónall agus Robert Magóráin agus Séamus Brachasán agus a gúid cóileachaí an tenta snú seo gaelinn a bhunú. Cén fágan an ré? Well, bhí míid arab, agus bhí cantal arab, agus bhí defir arab. Bhí siad bréin go aspa sime agus go bhaileidireacht na bunaíochta fad idir rialtas, an tíos léin, agras Gaeilge an agus chaitliciocht na ceardchumain agus na meáin bhéirlach go háirid. Ní étíad ar lópsan a bheith bra festa agras a bheith dréchtú focla le brúchar drámanna eile, seachas bheith dionnar rud a cinntiad hain. Gan ar lehaid scéiles, heasta ó bhna thuirí Gaelinn, agras nó bhhanú a chrothóch ócáidí agus tionscnamh ónta bhealtacha, thuairach an Gaeilge ag na daoine agus vice versa, agus a hacóch le fosticht san Gaeltacht. Go mé leis go sin ball frisin. Le sin íonna, heastoch incum dhéanúint, neamhsplach bhaoinú peibli. Tá réir sin bhna sé tugranú bunaihéir chiisteocht ó línte pelle bhúnla a bhí fadhúnathe agus arbheith brabús a chasasna sin na football pools, agus sin dar nói a tháinig an teideal Gael linn pools. Gné háhacht a chuile gon bhisin a bheith tosíocht a hort go rudaí nach ráluite ra vinnig cuidí sin. Núáil, fintricht, agus gan bheith súil le láimh chunt an rialtas nó aon drámaile. Ga deagar sé sin bheith fáilte ribh ach gan bheith brathir agus gan bheith súil leis. Nis sinnéad dúáilcí nó súáilcí an bhisin bhí a Gaelinn, agus ní rá duine go a bunathirí is smúthg leis ina fersa hain, an passion, an funineh, an éirim, an nús muintéireacht agus an dearfacht sin ná Dónall Ó Móráin. Níor bhada gur a Gaelinn an timireoir nuair báisc agus ó eibri difriúil muíach méle fabal. Díal sime agus ábhar nuacht gona meán bhéirla fiú be an set óg seo agus a chuir chuige nuálach seftúil bríomhar. Nis ní an efris ná gur haine an féibriocht seo go mór le muintear Gaelinn. Is maithigeidir gur a gáile scape agus a gáil rúmpap, bu waithigh siad an tús gur a táhacht le manaí mealtach a gunta ina measc an ceall bacháilú ar hAthbheochana, Gaelinn gets things done. Agus go minigus go minic cinnte go bheith Dónall bachúis le go leorlach an na chúr rahéin. Bhí gomas na manaí gunta clásacha se a bhunú. Éibrinn sé neagra sé le freisin. Tá réir sin einol dáhfuil le ráig in na réimhrá, cheapan go is go maith ag Dónall gur deis iontacha bhí sa seo, léacht an éireachta se thuirt. Ardánna bhí sa léacht se, láir go ddíireach leis na fídain, na maithamóra bhí bailí os a chóir san Óstán se, a tuairt le fistób go neamhhailmh, nach raibh an aitéis ar Gaelinn, ná aon bhí chomport, agus gá gcuireach a gcuid cainte ná beartas Gaelinn na hinstitúréile ar buile. Fógra bhí an nach meach scána aglob a chanedid, aon chunspóidí dhéanach a gcuid beartas ná a gcuid cainte as a gur goharanna an chorthaige seo. Seo mar a thosa sé léacht le sean chleas rétrice úsáid an slochtí spóireachta agus ócáidí go réalta an bhréag úlaíocht. Ní mailim sa léachtaí. Go háirithe ní mailim cuaram léachta bheith orm. Is mailim dúlgus den chinál sinna bheith ar riine eile. Aid a tá mud a héadsa I man an 6 ebre is Ard-Rúnaí dar nach fin féin. Níl de spéisialéachtaí agam sa do gnáthach ach, mar chahabh aimsere idir chruinethe deagríochtaí nach cuman diaspórachtaí nó clubanna cadrála iad. In aineón an bhéad a dearm ábh,
Cuireann an Teireachtas agus eagraíochtaí mar cumín anmhór ormsa agus ar léhéadsa nuair a iarrann siad orin Léacht de Hort. Cuireann cuire de chinál son díochamh orin seasamh siar ón obair atá ar bonagan agus an obair sin a scrúdú agus ar neagna féin a scrúdú agus obair agus aigna ar go bhaintere a scrúdú. Tá sé éasca go leorach daoine gabhfuil a raig bliana in obair. Mar obair na Gaeilge gan brathnú hart agus an cheistachar ar féin. An bhfuil torra ar an obair seo. An bhfuil an bua in an don glúiseacht seo ina bhfuil muid páirteach. Céim hé olscoile be bunathirí an chóchaidir agus Gaelín, ní hanna sin is agur a siad faoi ghríocht ag an níos léin, go dtíobhann hé níra. Bachas gob agus níor hainelób go arú súntaach teacha ar an níos acadúil Gaeilge ó réna hAthbheochana. Bhrabban thuirí Gaelín go sim agus ránforteach na heicmeise lachaí go mór, agus go leor go nacht olscoile inis trégan nó seachant an ról lárnaí a bhíoh Jacob ón san glóiseachtain. Teagann seagantas go siléir sa géad le gon Léacht a Dónall. Mar a luailíam níos túisce, thomna sé beag nach tríonrachad cainte go léir bheits ar alt fada ó olah olscoile a fáil siú an eagran an taire sin gon iris léanta studies iris sé ailsins ár na níos annach an éirin. Ina agra ar an alt, léirín an Móránach go paintata i dhéarchúis agus a chumas díospóireachta. Se agan ar a bódium ócáid éirimúil ar an iúnsaí agus tíochóg hégur go úrlaisí i ghairime an úsáideige, ráirta fíricí, freagraí, ceisteannaí retriciúla, mága agus searús. Ceann go na clasnaí is súntas ar fad agus luailíam se freisin, ná nílóin se anim an olah agus uairháin in san rud se ar fad. Dionann se spursbergan na pointí ach seaachnaí se peibreacht a hort gan olah as é animnú. Se mar a láirse ag tús a chud cainte. Go dain den sraddaltainna ar bheochant a fáil siach le ceire nó chuid de bhlianta bhanúas, ní daoine a bhain leis an glúiseacht nó a bhí báú lei a scríomh a bharmhór. Beidir gur cúis eile fós é son gur fiú tuairt féin obair seo a nocht. Ní miste beidir bradnú ar an bhéid atá a scríomh fé glúiseacht ag daoine nach léir iad a bheith báú lei. Tuairfaí dearna go ndearm nach léir iad a bheith báú leis an glúiseacht, táid go léir dár ar féin péisce an bháú leis an Gaeilge féin mar hanga. Agus céirtal rá ag na duine seo, níl le rianú acu ach pictiúr dúirc a chuireach édóchas ar an bhar is mó díogras is a glúiseacht. Dhéanana dí sin a bhhain gur léir do an ná go bhfuil a go teoraí bunathú ar réasúntíocht lochtach nó ar iiricí atá ceart ionta féin ach nach omláin na bhíricí iad. Tá nósigh fós go háirithe measc locht olscoile stairna hAthbheochana a scrúdú. Méar a leige ar chuid na ligaí is ól dúin go léir a bheith ann, agus an son tuairt féin a chruthú nach nairóch leis an bheochant. Ní gá ach ceanháin duna léirhheastí seo a ghlachar mar hampla, chun an lige atá i gceist agam daimsú. Glacamís an ceann is déanaí do bhaca, alta fáil siach in agrán an tairigh de studies. Nis, mar a deadam, níor lo Dónall anim an údar in éanaad sa Léacht, ach tá aga sin is gur be ara é breanach, olah le teanga agus litseacht na Gaeilge go loist an na Hallscoile Corca is scríomhan talt, Revival or Survival, an examination of the Irish language policy of the state. Chud a talt sléir cantal ar Dónall. Rána sé é mar húsfuinte agus mar áramlón. Libar sé meón an údar, analís bhearnach dúltach dar leis, agus harig Dónall beartas nó thuach ar na ligaí bhí sunraí an san sin. Ach sorar thosa sé breagnú pointe ar faointe beagnach, ráráiste san alt, chur Dónall olach déisteachta ar an ardil nach rábailhá ar an Gaeilge ag an nám. Seo mar a deir sé. Nílim seo chu éon fictúr gal de staid na glúiseacht a rathú nocht, ní dhéanach aon duine tá ólach ar glúiseacht na Gaeilge pictúr geal a rathú de staid rathan na Gaeilge ná de stair na Gaeilge le tríocha bliana a nuas. Is mar seo éicmsa ar chósaí, ag an nóid seo a nocht tá idir 10,000 agus 50,000 duine ag labhart Gaeilge mar an áhanga teilig acu. Sin 10 nó 50,000 duine as daonra omláin de 4 mhilliún duine ag chur an tír ar fad san áirimh. I bhocla eile níl a chéan faoin géad de phobal ann go bhfuil an Gaeilge mar phríomh hanga acu.
Agus ó hála gur staid an idirchas trí Gaeilge a has an talamh breannacha an lís féin, is leis freisin a hasín sa móránach a bhrégan ó freisin. Seo mar a bachas an scéal go Dhónaill. Ní fear a rá go bhfuil an rain idachas ag irí an méid ama a caite le múna na Gaeilge a bhéadú, ní hamháin ná fuil timáintear siúlaigh an stát chun breis ábhar a bhuana trí bhean na Gaeilge, ach ní cadamhach son a dhéanamh gan an rain idachas a hásamh go bhfuil an múnteoir an múna sin a dhéanamh go héfachtach, agus na scoláirí in an teachasc a ghlacha go héfachtach trí bhean na Gaeilge. Nis ina Léacht bhí go leor statisticí ag móránach fí staid na Gaeilge scórasaidechas ag món agus ag dára lehúil. Ní bhra me sib lena distáil a nacht, achas fear síle mar acham agus mar himúir sin an talseige. Brisúir an Gaeilge nuair a brisú ar an uasal me Gaelach na 7 íse déag. Bainní an Gaeilge ceannas amach athúr cholua agus a ghlacaigh me riartha na 5 íse léi mar hanga locht rialtais agus tionchar. Go dtí seo is ins na scoileanna a déanú an chuid be chruime agus be leanúnaí dobar na hAthbheochana, caithfear leanúnta den 10 obair sin ach caithfear cuidiú leis na múnteoirí. Caithfear ligint das na múnteoirí a níchalachahabh le labhairt na Gaeilge a bhuana. Chuige sin ba cheart leas I bhfad níos fearr a bhaint as áráníocht. Caithfear ann agus obair scoile a hábháil trí éirí as an darach ló an cló Gaelach a bhuana. Caithfear méid na rangna a laidú go mór. Caithfear na háisina nua aimseire múnteoireachta a haláthair a chuideoch go mór le múna teanga. Caithfear go leor cuasaí a nuachanna a rachtáil ar bhathe leis na múnteoirí féin. Agus sinna recipe í Móráin leis a góras éidechas leis, agus tá go leor ábhar machta bhid sin mar chluise sé ber bálastóid. Nis, in an Gaeltacht, ce gur mé cáine ar falasí agus ar eilíon rialtas tá fáil a Léacht Sean Mhóránaí, tá léas gléanach amháin dóchas ar fáil in na lár, agus é tracht ar a bhunúirí na Gaeltachta. Bhí sé sin is díreach tarlaí. Le bunus a dóchas sin na hiiscin deáfach, caithfear a bhehrú nach beg na chuligné go cheist na Gaeltachta na craibh spáranne in gluiseach na Gaeilge ó bhunún tírstáit, breis is déimlíon na fliad druvisin. Bhí cógan náisiúnta na Gaeilge ón tús imníoch faoinháinú na Gaeltachta, agus a taithint ar a rialtas palasaí cumsíoch cóháite Gaeltachta I réchtú. Bhí gealtaigh fianna fáil agus sa bhreasú a 1988 go nionn díos gníomh mór ar san na Gaeltachta na a bheith díos am an rialtas I chéadú ar eile. Ach na Deireadh seala áil mar rialtas go luanna dhéisin, ní mór an measa a bhí ar géadíireachta rinne siad. Bunaíomh effig na Gaeltachta agus na gantar cúng 1951 faoi cheannas Jack Lynch rúnaí Parliament sin sin ar stáit I Dé Máirt an Léinne. Nus ní ra cóchtaí ná muoinú ar fáil gan effig seo. Bhí na scémannaí bhí gá riaraice fós faoi réir na ran rialtas le na bhain siad. Nuas sin, bhí na limistéir tíide a bhí faoin na cuaram ó bhaid níos linne ná na cantar in ran Gaeilge gá labhairt mar hanga phobal. Díreach agus Gaelín a bhunú in 1953 chuir a chógáil molla chuig go rialtas rá gur gá báird neamhsplách Gaeltachta a bhunú, agus rialtanis ile na Gaeltachta chuir faoin na chóram. Nis fear molla sin fí mar banách le Gaelín agus a chógáil pebliacht agus takeíocht. Séise an brú ar a rialtas na bhna Pádhraic Ó Ciardha agras nó eile muintear na Gaeltachta ag fiorgéire na bliana 1953. Nis thosa cruúhachaí gon glóiseach sin bhí sé a gláirhir fud na tíre ar luas lásrach. Agus díreach agus éis sin a tarlú dúgad an tíiseach éimon de bhléire altáchan gan chuine an 1954 mín na Bealtaine. Ach más sefta vís an altáchan le mór bh argain í an na fáil hep glánaid. Capú rialtas nó ar Fine Gael in ar bartí búáin agus beidir ar castaló bhí mar híisechaid. Ba risteir do mhuiil chatha capú mar éide éidechas. Agus é sin na dógad ar a dar lá go há 1952 gur éireacht Gaeltachta le bunú agus bei mhuiil chatha freisin na stúr an reachtaíocht bra ruch chuige sin trí dáil. Dá an scéil bhíon mhuiil chathach agus de bhléir a réan san Óstán seo ar níthar Dónall i Léacht. Níl me bailach chuinte go sé do láthaireach ba maithamóriad so beidir go rá. sé mhuiil chatha freisin ar nó a bhí freigrach mar go bisna séide éide féimeacht na Gaeltachta sé a chur tús leis an taide le teornach í na Gaeltachta ábhar conspóide a leagan síos agus sé chórba i chríocht na obair sin na hain sé bhaim. Inis an lá tar éis go an mhórannach a lécht a thuirt capú
nó na Gaeltachta an chéad duine ar an cuairm sin mar an Aimseir sinna Pat Lindsay teachtadála go chuid ina Gael as muo. Tá bas tógiú an úlach Gaeltach láidir níor thuisgurt muo agus tóchan na dála mar heachtadála ina Gael. Ba san na hit se an rinne bhúnú dá ide agus an obair bhapála se ar limimiir Gaeltachta i chríochnú agus teornacha i leagan síos go na Gaeltachtaí ar fad. Bhí sé seo díreach tálaí mar sin agus ní híanana mar sin go Dónall Harbheith dearbhach faoi in na Léachtain. sé ar ní ilig go mé an rá ar obair na haireachta nua agus béig ar éon chuine le bháin go meach sláánú na teangan sa Gaeltacht mar phríomhhaim i gcónaí ag an aireacht agus dáréir sin ná bheith áras ar aine riamh go háirithe sa Gaeltacht. Agus Gaeilge a hastíonn ó gachéine san Rhain ón ara a nuas go dtí an cléireach is sóisiirí ann. Mar hí obair na haireachta is stair na hÉireann má éiríonn le cuidiú le leas eacnamaíochta agus sóisialta ón phobal sa Gaeltacht gan churisteach ar hasamh na teangan ann. Agus is an sin sílim a leag Dónall sí sa thosaíocht tain agus tosaíochtaí Gaelín maidir an Gaeltacht. Heasta bhhabsan go mai ní leas as an nuáil, as a tionsclaocht agus as a vintriacht mar thumanathe agus mar chuid lárnach go háchaí rathúil na Gaeltachta. Bhfuil éidir an dála gur an Gaeltachta banú ag nimirice go Sasanna Alba in America agus chuna Hastráile. Agus beidir chudonna chéanna ag nimirice inmheánach séir go dtí na Carchaí agus go dtí na Bailte Móra. Bhí éigen dáileán a chaithí stop, le go darlóch sin berágamach an Gaeltacht ar éon chéim forbara leis go déile an tír darlób. Gaeltachta bhíohabsan a meach fosteocht agus saibhrisinte, fún ar roioine fannach sa mailinte fear síl, a gláánna hógáil tí Gaeilge, éidirchas chuid arab, agus fisacab go meach slíomhaireachta áil góbhain agus gon chéad glún eile. Bhra Dónall agus champánaí sílim gur agras eile an bhúnaíocht, rialtas tá teideal léin agus náglas freisin beidir faiteach ra bhín sortin smuinteoireacht, a ribhín eisling núsin gan Gaeltacht, agus nábhaideach gan sort smuinteoireacht a bhí mar bhunlé. Barla sé drama le sean san Gaeltachta bheith na canál páirtmhór náisiúnta ar a gósta hir. Cantar even in na meach an teangará cuimhnú ag dtíine a bhaireach síl simplí tradiisiúnta tuaiche beoir a bhhairige ar eileméireacht agus ar cheardaocht na sínsir. Détaí de bhfuil áir déidecha sé thuirteáib cinnte, ach ní nemarcha, Onas go bhánach ó bhór sa maile, cés múte go bhinlach i détaí eileúint mar rúnteoirí agus chuidí sin na Gaeltachta agus bhúna dís Gaeilge. Tabar fríor an Gaeilge bhíhab, a bheitcha hir líana ag glúna ní glúna go chaintúirí bretha dúcha se chuir fáidir a bhólamóí agus r scolarí teangólaíocht a go deon na neor. Nus, tá began í nábhélinn sin nach níocht duine sásta arách, meastú bhfuil chuid go dearcha sin fósan ar measc, ní le sagam. An chéad deile i dtíad Dónall ardéir ná an discúrs a peblií faoin ardchostas ar na scéimnaí tacaíochta go Gaeltacht. Heasta bhaisan an bhréagnóicht agus an ábhéil faoin gaiteachas olmhór seo i cheartú. Leis sin íonna listáil sé an níos céim agus chur meastachán cruinn bliantúil le gach ceannacab mar se leanas. Tá 50,000 pont ó chatha bhí naid na bliana ar scéim na dithe Gaeltachta, 10,000 pont sa bbliana caitear ar scéim na méilte scoile sa Gaeltacht, caitear 5,000 pont sa bbliana ar scoileachtaí ollscoile dír a thoirí ón Gaeltacht, ag tar lúntas bhreise le Gardaí atá ag obair sa Gaeltacht timpeall 11,000 pont ortha sin agus timpeall 8,000 pont de bhúnteoirí. Tuachtar ahand fé led dír a thoirí ón Gaeltacht sna scrúdacháin dus na holtas na choláistí olbhacháin. Tá suas na 50,000 pont a chahabh ar scéim an 5 font, tá meán chostas 110,000 pont sa bhliain ar na scéimena seirbhísí na Gaeltachta don tionscail Brédín, Cnitála agus Bréagáin sa Gaeltacht, costas 80,000 pont atá ar scéim na dithe glunne, tá seo go fáil na scéim teoranta de bhhaintear na fíorghailteachta in aineán díthal na món folitiúirí. Caitear 10,000 pont sa bhliain den scéim chun choláistí Gaeilge a thógáil. Binan méid a déanú dus na Gaeltachtaí go dtí le déanaí. Ní thuana gur tháinig leadú tabisteach ar phobal na Gaeltachta agus ar chríocha na Gaeltachta le 3 bliain anuas. Rud eile, ní miste a bhearú go meach an Gaeltacht mar cheantar cún i dédal cuidhhadan aige atá caite ortha Gaeilge nó gan Gaeilge.
Dá néirítí as policy Gaeilge amórach bheith gá go fóil a cabhar stáit ag gantar bocht na Gaeltachta. Ní lá mai dionan seo ach bhí clasínta ag Dónall agus dúsar se capúir sa Léachta. Thugad sé fíric chostas an áitcinint a bhí an sexy mar dear na meáin le compra dionar an Gaeilge. Sa gá seo hagar sé gan méid costa sí teiste le bhí le teachtaí dála agus seanadú í bblion revision, agus bhí sé sinnim níos múna trí cín gan na ceantéideal sin gan Gaeltachta chu le chéile. Dionar te go minic rinne sé bhile bhí níos sé bun ní ardús ach mór i deontas go agus chu sé léigh na pápéir i dionana compráid ar an deontas per léthúir go inis agus an séchan an áchtlan na meinestrach. Agus sin gur an ní nuaire nó deanúire nó figúr allhhar cinint níos airde a fáil próráte ar inmh. An níos léin. Rách me hána an deise thug an talseir an álah breannach go Dónall a bhí hásteach leis níos léin a goiteine nachta. Díal sé an sin coplúir an chainte, agus ní hen talamh breannach a bháinna fi mar sprucaig i cheapin. Gail sé mar dúirt meid tús chuid go locht na glóiseach ag an nám, go an sean cheangla bhíáin idir os léin na Gaeilge briste, agus eiscecht beidir faoin tráseo a bheith san aldamh olscoile le Gaeilge ar bhiúla sé bheith páirteach san glóiseacht. Níl sam ceir de hálanú ceir féidir snobbedacht nó móras fiúga cheannála cinint bheith talachaí ag na scoláirí, ach ba jaar gur an méirla a bhí go leor gan na hátaí sna leabhar léin faoin Gaeilge bhhailseú. Fiú is láin lífa Gaeilge ag an scoláir sin. Hí an Móráin nach heise agus heasta bhaid sílim rudíonna tegaminic, tinna lása faoi thum agus féchaint cead a hálach. Níimiste lu mar sin nach fadan í seo gur ar na de blaid an ggóháil i gur an go láidir faoi léachta thug an scoláir aitheanta an talamh Miles Dillon faoi staid rahanna hAthbheochana. Chuid cainte Olaf Dillon na sin múisi mar an mlaidach gur scríb sé letir nar fáil siomh an Irish Times a mála go stoppaí muoún réaltas go scoil léon cheiltí san Institút Ard-Léin. Scoil gáilda bhínta dúirt an ar sé dionana maithe be an Gaeilge. Is a scoil se dar nó bhí Miles Dillon Londoní ag an nám. Agus is tóin ar chaid go bhreithúnas an bhlaidi gur be develéras mú hacha le bun na Institúte. Is sé go bhainte se tá go le bis chuile réalagus tá go ginse scéal beg am héal hain, maidir leis Institúte Ard-Léin agus an meonse tá luiteagam. Hála gur me scoláir is go léon cheiltí, agus hála gur ábhar léin agam bhhain leid le hinna brethún. Agus hála gur an seinúlaí da de bhú a rán a riomhnáchain ná rih, gá orlóras mo chin sa bhras céine. Agus cí mé letir aige, a fiú bhéitna íocht an caiinte leis an ábhar léon cheiste bhíagam thocrú. Agus fer mé letir eis, bhí an caiiciise rá go bháiltear tearm, léad se go gá, agus suaslum, agus himúid síos, hín letir an Gaeilge ar nói. Agus láirmuid fé déanúméid faoin Gaeilge álainn dólam sé gur goghínas na fichidí agus faoin Ián, agus faoi láir sé an faoi Gaeltach chunamara freisin sílim gur ólas aige gur lehéideán. Agus an sin stop sé, agus dúirt sé, now it is my custom and practice to only discuss academic affairs through English. Agus bhreanna seom, agus bhreanna me séid. Agus héad le láir an duine seo, agus dúirt me nach mar sin bheh. Gur me héiscíh an Gaeilge, gur an Gaeilge fer me chuid beg an éidir sé bhéarm faoin tean Gaeilge i mánút, gur tú teanga sin múnú go mí, agus gur bunaí an institúte le cás na Gaeilge chuna cín. Agus bhí me díach bailile mo chuid lehanach agus dhearach sé le cantal, agus sin tháinig dá gealair le fua cheappain, agus dhéil sé. Agus fréimmuid an rud a bhí le lé a bheith beidir déanúméid, agus chuir sé go mór le mo chuideolalas, agus níl leir sé díomhlam níos sin a bheith dáblíon ar a meán. Ní chuir me séine mé an nólamhachan ar dacht, seappa ní gágat bheith a bhleachtar a cáú le fis a bhegat, go bé Deireadh Binshí bhí gist. Hennos an stáid televis. Agus heile agan na bhéide ar leigí na hAthbheochana sa Léacht seo, níor chuir Dónall Ó Móráin fiacailán. Bhí lúb a bháin cinúnach sa sláire nach ra féimú mar brecheart ar son na Gaeilge. Tá sé big nach rá scór blian ó dhearbhaigh an chéadáil gur aim náisiúnta í an Gaeilge a chláánú. Capú an Gaeilge ina ábhar riachtanach dus na scrúdathe an trála an stáit Heirivís agus cinú ar scrúdú Gaeilge a chur go trárialta ar stáit Heirivísig. Is léir gan áras gur capú na scrúdathe le dainú gnéonfaí obair na stáit Heirivísig trí bhean na Gaeilge gan rómhíl. Ceir de hála, tá a bhád níos mó stáit Heirivísig in níos ann go bhfuil Gaeilge acu thar mar a bhí fithe bliain ó hin. Ach níl prín níos mó dobar na stáit Heirivíse á dhéanamh trí bhean na Gaeilge. Ní heabháin son a chá tháinig ann don litrú simplí go háirithe éon litracha nó eile
atá le churamach in Gaeilge is gnáthach go gurtir go ranóg an aistriúchan iad le heistriú aglan nach mechan litrú I gceartanta. Sa bhéad son gan áras is dochar a dhéanaan an ranóg de leathnú na Gaeilge, ní thuúna go bhfuil ciniciúlacht I lenne teangan cutíanta go leor I measc na stáit Heirvíiseach go háirithe nuair is léir gur lú an méid Gaeilge is gá de réir tábhacht na bostanna atá le líana. Díú sé de bobbal. Sílam hén gur a bunathirí Gaelín go láidir gan tuaidim gur a bear na tarlaí nó teacaí bhealach céint idir pobl na héireann agus a teanga agus buiseach na Gaeilge. Chuid an Móráin nach Forbairt agus a gomrádathe idir idir frá rúmpa tuairt faoi dhéisinaí úra nuálacha a chruthú chun an bhearna sin na díana. Sib se staidi ar mailíb na bunaintí, beag sagaí gur aid se Gaelín pamphlet béirla le Dónall sem bliana 19 sin 3 bliana héis na Léachta seo. Gaelín Principle and Practices teideal gan pamphlet. Agus cé go béanam Dhónaill telis tá rééis na cinnte go láimhigh na daoine eile. Seirtán dá riad na leagan béirla an manifesto a bhí agus sa Léacht seo, agus díl sé an manifesto sin go trá réalta Léacht díal a bhí sé thuirt agus cléidim sa maile córa freisinach, láir mit frí sin beidir ar ball. Sa Léacht Oireachtais, deimhníonn sé na tosaíochtaí céanna. Fostaíocht san Gaeltacht, deisinaí nó aimseir a siamsaíochta sna meán chumarsáide agus an teanga thuirtaí go bobbal. Nis mar tá agaí dói, tíbirste go bhléanú héis na Léachta seo, bhí sé tosaí a léadú sconáin. Bhí chlárá a héad ceanaíoch ab Radio Éireann, rud a chur chuide an glóiseacht as a méid gur a dtíine bhásta leidigid a tart eidigid go Radio Éireann. Agus lás fuid an mún, íirecht fónta gaiirimúla go réaltas, gur Gaelín a bront faoin tas leis sé televísnú telefíse óanú in éireann agus a rich. Dúiltaí go níireachta sin agus má léonú na cápéisi, dúiltaí go hégóracha, mar bhí ráite go néide a deagach íireachtas amháin fónta ón tír héin, as éireann gur dóigh go bhíte an cadúnas. No go bhíte an tas ach níomhhaid agus brunú Radio Éireann. Dúchláin agus deisinaí seachas buil agus buidmh. Sinna chanig muintear Gaelín, sinna chanig sé na scéimlaí seo agus cé gur heparín tugraí níor lága sé sin I misneach ná a bhaineh. Níor lúide a muín sa bobbal a chanéad. Cruimiisiúin ar dús an leíarna seo fin a bheochant ag bra an bobbal. Gan áras be tá a bheochant ag bra an bobbal, tá gachrod I gcúrsaí náisiúnta ag bra an bobbal, ach is na cuasaí seo ar fad tá tróir de dhí an bobbal. Ní héan láthart ná bíon scéim nua éigen talmhaíochta nó tionscalaíochta á moladh an phobal ag politiceoir éigen. Ní héan láthart ná bíon airí rialtais nó teachtaí ag galúnt scéime nua éigen chun leasa stáid dhéileagrach an phobal. Ní cúis úna go mbíonn an pobal ag súil le tróir ón stáit a gcúrsaí sóisialta agus géileagar agus gan lachan an pobal leis an dróir son. Mar sin féin, nuair is cuasaí na Gaeilge a hagan a gceist, is ábhar mór úna ag politiceoirí go meach aine ag súil le tróir watha. Maidir leis na meáinnigs na halína, cé gur eún tríomhí éireach is a réimsin na fógraíocht agus na fáilteoireachta bhíon Móráin fostaí go dtí go neacha sé le Gaelín. Waid a hím agus a haí a réimsin na meáin agus na ócáideachta, cé gur ócáideachta san na teangas mú bhír beonna ginisteach na cuairtní dlí, is leis sin na chaise héal ar fad. Is díal sim agus spéisiúil agus contráireachta an bhaile bhíar na meáin ó híomh na Gaeilgeide agus Dónall a caint arab sem líon 1956. Go dtí cúpla seachtain ó hin níor a bhain don Gaeilge ins na pictiúlanna, níl irid agus áirclan ghairmiúil a bháin Gaeilge agin, níl nuacht an léithúil nó nuacht an damhaigh ar fáil an Gaeilge, níl irid agus tréimhseachan a bháin seachtainúil agin do bhanáibh. Luam na rudí seo le méid agus lehead na haibre atá le chur agin a chóirt chun ar gcuimhne. Níl luam mar ábhar dóchas iad is féidir ach chur chuige I gceart gach an asnamhdíobh son a líana, agus a líana le stig de hamal jaar aimsere. Agus ná denimís dearmad ar an méid seo ach irid. Dahad blian ó hin bhí constaci ar bhóthar na Saoirse mar atá inneo ar bhóthar na teangan. Ní gach éine a chreid an town sin go manfií amach le stig de achar anna jaar irid agus atá bainteach ó héamh Saoirse polítíochta ie. In an nóta sin, maidir is na sé conta go léthúid an léine is éit gur bagad fad bhí le ráig Dónall in na Léacht faoi staid na Gaeilge na sé conta.
An tús deagra go linne hen mar rente sa sile éan, agus rinne gachtíhil chuir chuige agus chud céman í chud fáil gan fphobal fuidir na lein, agus a béidir, agus agus bhí cadithe ó thua ag an nám, agus tá chuntas ítach in sa leabhar tá scrífa Pádraic Bhíl sin dar nói. Le bheith féinach ní hílam hen go an sin machnamh deanta ag Dónall le buinte seo stad na teanga ó thua agus réchtúna léachta seo. Nó má bhí cemfa gorána se an taidir á faoi. Tá neart féine agin dar nói go sé héana agus goilín hadbheith gníomh chu san na teanga a gáirsaide sin na seacadí agus na dhéisisin go dtíon lá tainúhain dar nói. Ní fear mór riligúna bhí sam Mhóránach, a hiic se go má gur tionchar olmhóra gin agus chaitliceach ag an nám chuligné go héal na héad. Hiic se freisin gur tionchar láidir ag an aglas agris chuachtacha a bhí an aimime sa bheith séróhanchar éon aglaise fi na fáil, fi na Gaeil, cum lú leas Gaeil agus glóiseach na Gaeilge ina measc. Mar lua mega tús, is stíal sime gur dhéanam began bhí aráige an ábhar seo rionfha clúdaí lár na bháideach, agus seo steocht dheirtithe gon chuidsin gáiléocht. Beidir sur gríochníam nach mistean aglis lua is carte bheith ag súil nach curach an aglis éon bhac éon a bhilchant agus is léir gur fír nach curin I gutine. Tá ceachtaí an. Ceann acu ná próistí sa Ghaeltacht ná dentar freastal trí Gaeilge riachtanis anama an phobal ionta. Ceann eile na cantracha in gurtir díochah na páistí scoile teagas Christí dólan trí bhean an bhéirle, cé gur trí bhean na Gaeilge a dhéann na páistí seo a go scoilíochta. Mas féidir leis an aglis sasanna freastal follanig ina deanga féin, níor cheart gomach sé thar argomas a lehéad céanna a bheith agan an seo. Sin an headline, sin an bhí cumas iontachain rud a cinnte rá agus bhainachtaí cinn ceann línas. Dóchas agus fún gan ébre na tre suntasí tríís a léach se Dónall. Aber a bheith bunathe anlí scéir hosíochtta aontaithe agus dhéisinaí nó a chrathú leis an Gaeilge I híomh go mealltach a síl siamsaíocht an phobal agus an Gaeltacht Ard-Rúnaí bhún acnamíocht agus fostíochta. Mar a dúirt fear eile an tíomh se gon chaid, dáda se go go leor dinta ach go go leor fós gandeanna agus nar bhlear gan na hagras Gaeilge a bheith san áde. Le tríocha blian an nús ó bunaí an stát tá obair na Gaeilge curtha I gríoch ag agriochtaí príomháideacha atá neamh splach ón stát agus tá obair curtha I gríoch ag an stát féin. Siad na heagriochtaí príomháideacha seo cléamh solis na hAthbheochana mar is iad a thugann tróir I dús ama agus is iad a chuineóig an stát ceart maidir le policy Gaeilge. Dahad blian ó hin ní raibh mar hacha ag an Gaeilge ach na heagriochtaí príomháideacha seo. Le teach na Saoirse sna sé condaithe fichead, dhearbh ag an stát gombeadh sí fórsúil le stír don glúiseacht. Tá neart oibre curtha I gríoch ag na heagriochtaí ach tá go leor eile le stig de chumas an phobal chun a chur inniuúil go bhfuil an stát chun deirg I gcúrsaí Gaeilge. Is mar a dúirt mé go tús ní líomh drúí ná fáid a bheith Dónall Ó Móráin. Tá bhéidir chumas ní bún na fáistinaige, rinne sesin agus an teagras rinne se le trí blian rih an chaintseóirt go leor maithasa. Dólimidir go leor óna go déachtaí, ach dólimidir níos múbéidir óna go botún, ach níor chur na botún sin na tepaní seo an lághris na chorb. Chuimníoch muid nach bhfuil sa méide tá tucagan an seatranúna ach céad an anbheg an méide dúirt a Móránach. I tour de force go lécht mar dúr mé chuir chéile gan Wikipedia, gan cúntaí, gan teideal, gan Google go éon cheanál. Agus tá sé sin ar fad ar fáil dúine. Léacht éachta ví sa léacht, gan bheith foiide ach écht ar fad víinte. Agus mar a dúirt muireann agus tá se go le cléchtnú leis an gúla chéine. Bhuaga a bíúrúine sílim an chóirle thugan Mórán nach gáilach téisteach a héin ag fíorthús a léachta a bhehrú. Sé sin bheith gníomhach agus dúratach. Ach ardúlach freisin maidir lenar bhailí agus éistecht cuaram chumá a leh a cainte sa chlósan. Sin cuairleá agus chud lár nach heilig an éirecht lochbar húntasach tá fáca aganne loch na Gaeilge tá trán ghar chéana sin lá sinna bhí láthir an seo 66 blianúchan. Gur mágaid. Gur míle maithagad Pádhraic agus a Conal. Má bhí intinigéir ag maithir is cinnte go bhfuil intinigéir ag Pádhraic Ó Ciardha
Tá an analís rinne sé an léacht sin agus an taide fad maidir le gachrad a bhí tarlú timppel chuann sé go mór le argad smuinteoireachta faoi cad a bhí dal rá hir in idir chuige sé. Ball beag beg an talamh Regina Uí Chollatáin agus Julian de Spáinn I tuairtáis freigra Léacht Fádhraic Ó agus Léacht Maithair. Ach díreach ribh sin maidir leis an scrúdú cunsíosa beidir go mé féin a Gaeilge. Nuair Deireadh Maithair ag le bracha an lei agus réigen gro sé mí cholah faoin am a bhíoh sé gaiirí arís, agus léoch sé gach ile nuachtáin, agus tá nós céanna ag Conal inis, mar bíonn sé seolar riamhfoist ar teachtarachtaí ag séoch le ar maidin faoi rud éigen tá léite sa Forbairt. Agus stálim go dúireach sé an gáire de Maithair, Irish Times an léané a léamh, agus an ceanlína seotha eiscintán. The Irish language is becoming increasingly centred in Irish popular culture. This movement, a coalescence, an emergence, is now impossible to ignore. Agus seohan cinál tráchtareachta atá tarlú le tamil anuas faoin Gaeilge. Tá lán de béidir a bhuichas chuidháda TG Ceharastócha agus an cuasaí scanáníochta. Bhín céimhid duine a gaibh a chola léirmheasa ní léirmheasa ar an scanáníontach an cailín ciúin. No, it's not the best Irish language film ever. It's the best Irish film ever. Cúig réalt a dúirt a gachtainine idir an Sunday Times go dtí an Irish Independent agus mar sin de. Nílacht na Gaeilge a bhain. Tá caintán faoi dúirt Léigh Pádhraic an sin gan picture gal gur ceart picture gal a rathún ná cheart, but insan is storin go cheartúna sin a dhéanamh, gan a bheith mar a dúirt mé hena chodúirc faoin Gaeilge. Luach in san I Léacht Maithair gur cheart rud éigen seachas ábhar scoile a dhéanamh den Gaeilge. Agus sílam go bhfuil sé sin a tarlú. An obair atá súil go leanúnach ag gaelinn mar hampla maidir leis an éasóg, leis an Gaelbhreatach, le na tionscadal éagsúla atá ban leis an Gaeilge a bhainte machchas an seomra ranga, agus deisina úsáide thuirt do dhaoine. Maidir le cuasaí fáilte thóireachta a luach níos luithe. Má échan muid ar roinnt na rudaí tarlaithe, de lua garóid níos luithe taig má Conagán agus na gradam a bhain Madam Lazar amach. Tá áine ní linn ina láiriat mar láiriat na nóg faoi láthair agus a déanamh sárobair ó thaobh curchan cín na léthireachta Gaeilge meas in éasa óig. Chula mé darach ó scolaí a tuairt léachta an sin cúpla seachtain ó hen. Ag rá go bhfuil dúbalt tacaithe ar líon na gcoipanna de leabhar a churann siad a gló. Dúirt sé go mbíoch siad a cló beidir 1000 cóip de leabhar do dhaoine fásta gur 2000 go le bhíon an inis, agus níos smó ó thaobh na báistí de. Mar sin tá arís bíon muid beidir a ceapan nachfuil rudaí chomá sin. Ó thaobhann I dachas de han 1956 go bhís domsa bhí 3 bhunscoil lán Gaeilge I Baile Átha Cliath. Tá 12 bhunscoil lán Gaeilge sa chundé inis, tá na hir bhunscoil níán agus mar sin de. Tá an policy den idachas Gaeltachta curtha bhaim ag an rainn dachas, agus tá Anton chorá immert aige ar úsáid na Gaeilge ins na scoile na Gaeltachta, agus is rud darafach é seo. Ní minic a bhíon rudaí cho darfach leis an rainn dachas. Ó thaobh na nuálaíochta a Léigh Pádhraic agus Gaelinn. Well, tá Gaelinn fós a leanúnta sin, ach tá údarás na Gaeltachta agus tá Cathaoirleach an údarás in seo tróna. An obair atá ar siúil ach a siúd, ó thaobh a bheith chun tosaí fiú, ó thaobh na technolíochta de, na G-techna seo, mín cámach muid na muintir na Gaeltachta go cinnte le linn na pandéma, mar ar an na deisina sin an chumá le fostíocht agus monarchanna agus mar sin de. Tá an fleanáilteanga a dulchan cín. Le lasú ach na dangacha faoi 23 tá sé gceist go mbeidh 20 faoin géad na harcaíthe nua an an nóa dhéanamh trí bhean na Gaeilge agus é seo díirithe go bhís go háirithe ar bhaintear na Gaeltachta de. Tá ifig an chomisisinéire ag seasamh suas ar goid carta. Tá muid in marachtáil is sochaí iltangachan is. Má hiúlann muid síos ráid ar bith, is be béirlan á Gaeilge orintach cluisimid anna chuitangach eile, agus ar nóid tá muintir na Ucráine inis inar goid scoileanna agus iad a go ag fáiltúribh deisina Gaeilge a álam, chomála béirla, chomála tangach eile.
Luach I Léacht maithir gur drám tuirseach meán éasta a bhí I Léacht Chonradh na Gaeilge. Ach mai échan mu ar an gonra mar atá sin is, beidir, okay, tá misisigarí sean, so branin a landíní a bhad níos óige, domsa, ach cinnte ní éadfíochar I le an chonradh gur drám tuirseach meán éasta iad, is drám óg gníomhach fuinniúil iad atá bainteach anachuid ar son na tangan. Mar ocail scair, dogam chuire de chaintóireile, is dóchad mar atá luite in sin sa Léacht, an talú analágán ar nói agus sin an córas a dachas. Agus tá sema a tarlú dí gur níg ar hagas na Gaeilgean ar go scoileanna. Tá an raine dachas hain ag tuairisciú bliana nig bliana go bhfuil lige an ó héamh cumas na múntóirí ach níl tá a tarlú. Tá an curriculum, hín mé gur bh garóid chun rud éigen ará níos luithe faoi sin, tá lán go bhéad fí rábheach muid an seo go maidin, ach mar is óldíomh tá curriculum na háteiste mar atá sé fír lag. Tá líon na nílúintí atá amranna ar dhaoine ag méadú an tamar fad, agus I Léacht maithir an sin luach na buntáistí breise le scrúdaithe dhéanamh trí bhean na Gaeilge, de faoin géad. Ach tá sema a tarlú an sin, tá sé gceist mar is óldíomh níos mó den ábhar, den choras measúnaithe a bheith lasmod a an hala scrúdaithe. Ní bheith géon de faoin géad, ní bheith géon bhuntáiste, tá sé ag aon duine ar thionscadal nó aiste nó tada mar sin a dentar lasmod an hala scrúdaithe. So mar sin beidir an pictúr beag an íon doracha, ach seacha sin ní dólam gúil rudaí cho doracha agus beidir go rosiad in de chuige sé. Anis bhhailm cuire a thuirt an Olaf Regina Uí Chollatáin a chuid smaointe a roinnt linn faoi Léacht Pádhraic agus faoi Léacht má athar. Mar is óldíomh tá cinnte sí Regina an chathir agus an talamh sinsearach le nua Gaeilge sa choláiste ollscoile I Baile Átha Cliath agus ba cheann UCD scoil na Gaeilge an léon cheiltí agus an bhéilidas I ó 25 go 25 Tá réimse anna lehan fáilseachán ag Regina agus réimse lehan grad an bronta arthaí, mar sin Regina tugam cuire duit áirtint. An chiadrú a deirhí na nachtna nach build an Gaeilge, nuair a icimuid an stór ólais agus scaith na gaintin a carú sa góir an nacht, tréslíam na caintin le garóid agus le Pádhraic an seo agus tá héan dal agus bór a bheith géisteart le ahanrad atá a suaiste hagam an nacht agus is éhar mór dóchas dúin sílam a lehéid a bhláisiú an seo ag ócáid chótáhairteach seo agus tréslíam an ócáid seo le Oireachtas na Gaeilge 125 bliain agus an obair ar fada tá deanta ag ahananne agus garí a líam a nacht. Tá sé faoi mar chuirm is tuairt faoi ragra ar le a thuirt ar an Léacht seo agus Ard-Rúnaí Phádraic Ó Ciardha. A Phádraic ar dús tréslíam an Léacht sin leat agus a rís an teálas a thug tú dúin. An chéad rud a rinne tú beidir na gnearna tú cóhéacsú an Léacht ó de híomh sa héan de agus thug tú coppla smaoinú dú héan sa chóhéic sin agus beidir gur chóir dú héan a réit ar dús scúil me teart le mathúramí héan an seo agus gur timpeall an am a seo ná gur timpeall am na Léachta sin nach ró mé ar an síl ar dús agus ach mar sin héan ina dhé sin bhí mé ar na daoine ba bhó a bhain tarbha as na himachtaí agus as glúiseacht na Gaeilge sin ar fad. Mar bhean ó Thíorchonaill atá iné síl chaithú le Gaeilge a ré in arón na scémanna agus na tionscanmh seo ar fad faoi lean seoil. Bhí deisina agamsa an Gaeilge a chintú a héal. Go háirithe mar rinne a tóigú a gceantar a bhí a jimpalacht réaltarta ach nár chuid den réaltart agus an nuas sin go ruma a gceantar teoran. So bhí na rudaí ar fad a luíú in alt studies ar bhealach bunseach le héal. So is féidir díoch dearcú a thuirt ar an dá alt a ggóhéic sa chéile. Na tionachar a bhí arm samar sin Muscáil, Tiró an Gaeilge antáhairteach agus ceistena an idirchis, so tá sé túúd antáhairteach san alt seo. Cosú le rudaí na halíana,
Drámaíocht agus díosparachtaí agus is ceann lom le seanú cealaíonn sin rothg siad choúdú Léacht ná tíoach coppla facail a rá ag na díosparachtaí am líana. Bhí sé sin ar na rudaí bhó am a héal. Agus murach obair réalainn ní haarlóg sé sin agus ní bhain na deisina sin. Le me héana chur aniuúil trí hanga nar tóigu mé léhí. Mar sin na scémanna sear fad a bhún lí máhéal, géalainn takeíocht an réaltacht agus colistí saoirí, cór drámaíochta, olscoil agus idithas. Agus bonniú gach scéim a talúite ag Dónall Ó Móráin lehannig a 8, a 10, a 2 agus a 3 agus is lista le hairamh iad na scémanna a talúite aige. Mar níomach an dolisteas na statisticí, mar tá siad ar fad pléite hana ag Pádhraic ag Dónall agus ag Muireann. Níor chintí mé agus níor cheap mé riamh go mó tionachar ag athbheochana na Gaeilge armsa go mór sin agus ach a nuas sin go mó ról agam intí ar báil. Cosú le glúnta eile bhí tionachar ag an rééis sin ar máglúin nach nachnítar go minic mar ré ar le atá go hithbheochúil in ar saoil. Privilege in is tá an ról mar seo lacu in aithneartú ní an athbheochan na Gaeilge sna rólanna éagsúla atá agamsa i a héal ibre agus i a héal garamúil. Bhí sé seo ag bra go thomlan ar inchor agus ar cheomantas na mlíonta fada ó dhéagrasóirí eile teanga. Bhí lochtanna an, bé lochtanna an a gcónaí. Ach is léirú dá chreite é an Léacht seo ó Dhónall Ó Móráin ar a bhfuil bonte amach agus ar a bhfuil le bonte amach le féidireachtaí sa tochaí agus thulamid na rudaí seo ó garóid an 8 fasta. So mar sin an chéadród na díreach spléachú a thuirt a revival or survival in studies saoirnéide cé go sé. Nuair a léim listaí na rudaí a talúite san alt sin, bhí codhhaid bunithe ar an bhunús paradoxach a luí an túdar. Ní luí mé an taine mar níl se luite go fáil, so chun joim mé leis an grás sin. Agus cinnte na rudaí, luí sé 3 paradox, an filitíocht, an star, agus teangólaíocht ná níos cúirte beidir an siomh sa hangólaíoch. Mar hampla dúsa mar rinne agus dearhín do mar lúnsa le ré na hAthbheochana a rith na tréimhse sin, bhain gach cin acu siúd le a héal. Ach an ainneoin na neacrochtaí sin ar fad, tá mé an seo aniu, a bhuaide obair na hAthbheochana agus de gúthracht Léigh Uí Mhóráin agus a lán eile. Mar a dúirt mé tóigu mé agus a lán eile a gceantar ar an teoran ó na cúnsí polítíochta sach leidir intí. Agus tionachar dá réir acu ar éhlóid na teanga sna ceantracha sin. Bhain sé sin fasta le paradox na stara agus star bhí helí chléirí, lárnach a star mo chundaí, 300 blian de chur faoi chos na teanga san éirimh. Agus an tríú gré na timpplaach na géaltarta mar chiargrach mo chundaí ach fasta mar bhunús do luachanna éireachta agus teanga. Na lochtanna Beidir le studies a talúite ag Dónall Ó Móráin agus Beidir hata an léachtar orm an seo na da méú léacht acadúil le tuairt de rá ná pepper acadúil le folsiú. Ní dótha go daranneoch aine sa le taniuhan ar a haí héin. Agus sin an fa go bhfuil me a deanú idir jaú an seanocht idir Beidir caint acadúil agus mothúramí a thuirt an seanocht. Ní bhéh ráiteas scíilte ar nós on my observation of first-year university students over a period of 10 or 20 years, mar bhilfí mé, mar ní 18 ach mothúram héan a thuirt ní aine se acadúlaí. No, it gives the general impression, no few ráiteas ar nós a debacle of Irish nationality, or good does not come out of evil. Tá aspa fianaise agus ní chodíonn se sin leis an dearcú teanga a bhí a dheol, nó is dótha gur cod de léirmha sobaíochtúil ó haithí an scríbhneoirta an. Gné eile Beidir de ócas an taidir sin na go bhfuil codhhaide loníthe a gcuig go múin. Níl sé sin ráthleintúil do rinne ó Thíorchonaill. Agus go náirítar Beidir carcaí ar an íonáid se bhaine bhfuil an Gaeilge inis ar tí ba sa eil intí, tuis gur bhhar tradiisiún na lámh scríbhní sa cheantar sin. Mar sin héan, tá moltaí maithe an a dtíú na géaltarta ag dearú agus moltar tréimhsí sa géaltar do bhiclín, rud a bhí nuálach go leor
ag an am, agus sin cinda na rudaí atá lárnach braham héan do chorchan cin na Gaeilge. A nuas sin ní mór ahananta a hort de chlauser an ailte bhfuil dóchas an don taí, is é sin go nadúíonn sé go dócí sin níos mó na trícha blian, chun teanga a bhí am mhuiil báis le tríchiad blian a nuas a hAthbheochana. It might be argued that it is too soon yet to conclude that the restoration of Irish as the vernacular has failed outright. Yet one might expect that a language which was 3 centuries a-dying would take many times 30 years to revive. It is not the vision splendid, but it is an attainable goal that should not be beyond the powers of ordinary Irishmen to believe and achieve within another generation. Agus seo an glúin a teideal. A goláiríonn sin go dtí Forbairt na hAthbheochana, a mí dhearafór néidir cé go seart le Dónall Ó Móráin. Cindan ordaí hanna níos an sin agus a dúirt Pádhraic agus Muireann sin na go bhfuil Dónall a réit go bhfuil daoine baú le teanga agus béidir nach onan é agus a bheith baú le glúiseacht na Gaeilge. Cindan a rudaí ardaíonn sé tá Harbh táhairteach na ceist an abhreithníthe. Tá mar sin seo an nocht agus caithí mar réit gur lé mé an dá Léacht sin le seachtain na nuas agus sé éhar abhreithníthe cearta tá antú. Agus anis muid teart a dro 100 blian ó bhhainú an Stáit agus 105 blian ó Oireachtas na Gaeilge. Is maion an tabhreithnú seo. Díríonn sé a aragóint chrí réimse a úsáidean an talamh san alt eile, éigean, tosaíocht agus chorigéil. Cuirtaríad seo os ar góir mar chuige dúilteach a deir sé a dtíú an ailt eile, le béim ar na deisina idirchas bhreise a chur a leithéid ar fáil, le Gaeilge mar éhar scoile, le béim ar leatrum sa Stát Service le hardíthe céime do rií ar ó Gaeilge chun tosaí acu. Luí an talamh a deir sé, samplaí ó na haithí héan, samplaí a tháinig sé le na huaile, a churann Ó Móráin an bhéim ar mar hampla an aspa tuiscine ar riachtanas na Gaeilge do fostanna, in which a knowledge of the language is of no practical benefit, mar a dúrú sa chéadalt. Dearcú lehan agantach an grúthítar postanna de Harbh na bontaiste practicúla se hamháin, ba léir go raibh fís a bhád níos leithne agus níos deimhne ag Ó Móráin. Líonn sé seo go thomlan leis an tuiscint se luí níos tuisce ag de híide ar chruthú an spáis an sliochtanna don Gaeilge. Agus léiríonn Ó Móráin an seo, agus in a lán samplaí a rithe chainte go bhfuil sé seo a gceist, agus go bhfuil an spáis an sliochtanna sin a chruthú aige, a bhfuil spáis an fasta don na rudaí a luí Pádhraic níos luithe, rudaí tionscantacha, don nuail, do rudaí a sprágaí an pobl a maithan seo. Adhuion Ó Móráin fasta na luchtanna le harigid a chaithú i dró na scéimena, a churann sin millen ar bhaineisteocht na scéimena a chintíonn go líontar na coníalacha a bhain lá, agus dearann sé fasta go bhfuil gála freagrachtach lacu. Dála an chorigéil an tríú rud, luan Ó Móráin go bhfuil an omarcha béima a chur ag an údar ar iarachtaí nar éirí go rá bhaid lofa, in áit na gin a ró an ra arthú, rud a taideanta anis mar hampla anocht ag Muireann anocht agus muidig féchann se ré. Luann sé go bhfuil sláánú na Gaeilge ag breathanis ar bhéad na hiireachta a chaitir léhí, agus go maiile sin ag brethar an Stát. Ach tá dearcú dearafach réadúil a godarsnacht leis an alt a stories, agus is teist iad líon na guntas agus na statisticí a churann sé ar fáil ar chruchanas agus ar luach na hebre le trocha blian. Le stálann sé na scéimena pobail idirchas séimsíochtaí alín, man agus gur gá tógáil orthú, ach tá méadú mór ar sin ó hena leithfiú. Bhí sé dóthasach, agus béidir go náistrófaí an dóchas sin agus béidir gur cheap sé go náistrófaí an dóchas sin go gríomhra, agus chur a bhéim na teanga marach staid na tíire seo, agus film ar an chéad alt, studies, mar béidir nach ró sé go thomlan asáid leis na paradox na tosaí. Mar hampla ní mór a ahaint an aion an dóchas, gurchlis ar chuirsaí polítíochta ar fá trocha blian eile in a dhé sin, go háirithe a dtíú na Gaeilge má leachtar le 960 go 990 mar phréimhse ar le. Mar sin hanig cúnsaí agus coníalacha polítíochta a níor a dúí ar Forbairt Gaeilge. Ná ar hanig. Ma ilmuid ar na trí paradox sin an polítíocht. Tá mó sé sin álaí, ní bhéú codhhaid den locht éisteirta a tan seo anocht a lethar. Ní bhéú pobl bríomhar Gaeilge an seo. Ní hé nach bhfuil dúchlein agus nach ró go leor dúchlanón,
A go bhuaid na scémanna agus de Forbairt géaltarta, agus de scémanna teanga tíh muid an géaltart. Tá an teanga fós bio, mar sin bhealach GT aitimh gur éirí leis a fallaí agus gur éirí leis a churthaige hAthbheochana go punse. Faoi chríonnta áirithe ar a léad, mar coniú an fócas ar an Gaeilge chéan mar chrí lár na Hebre. An star, well ní féidir in brag go homlan ar statistiki Dé Máirt agus fonsí mar sin, ach má chuirtar na statistiki star le teanga a ggóhics na Forbairt le 100 blian, nó le 66 blian ó scríbú an dá altseo, is léir nachhfuil go leor fianna se crua an a léiríonn go bhfuil an dhéarchéim dulta an nonacht chomór sin gur chóir éirí as hAthbheochan nó a neartú na teanga. An staid so hangóliaach go hairithe staid na géaltarta tá codhhaid agus sin cindanóirí a dúirte mór gur ga súil dhéir a chonneal ar an géaltart. Renewation ag tá codhhaid le deanú agus mar a luíú hanahéan agus Cathaoirleach údaras na géaltarta an seáil le nó tíimiid agus teigeimiid an obair agus an éacht atá a deanú. Renewation agus ní mór leanstan le seo, agus leis na bailte agus na cantracha timpeall na néaltarta inis, le Forbairt breise a dheanú agus le taú le cantracha géaltarta ar fod na tíra. Agus le críoch ag tógáil ar an dáilíocht sin agus mud 66 blian ar éige dé tal a deanú. Leanstan lena bhfuil ar bon, léarbhreithnú a dheanú ar a bhfuil deant agus tógáil ar sin le dúblú ibre a hachant, agus leathnú ar imachtaí féidirtha agus an phobail lórtha, léthareachta, scríbhneoireachta, trí úsáid na Gaeilge a neartú i gach level den tochaí. Tugraí an tlachtúla agus taide a chur an céin le tuiscint a chathúanis, takeíocht a chur ar fáil do thugraí tionscantach a pobail agus acnamíochta a chinsí an fostaíocht agus dearcaí forrásacha, imachtaí agus ócáid sóisialta agus pobail a neartú agus bhé agus a chinseoíonn sin go mé an plé céarna ar siúil ag Oireachtas fithe 8 seart. Na smuinte fánachan sin le críoch, tarthaí hAthbheochana tá si do bhhaid níos leithne na líon na gaintirí a bhhain. Gur haid an bhéim ar thuairíocht agus éit an tlachtúil don Gaeilge a Forbairt agus a bhhanú. Tá sé sin deanta tic. Gaeilge a thlear, na daoine a Chaith Pádhraic níos luithe, na daoine a Jimmy is na céigeidí agus an Ghaeltart a banú. Gréasan idirnáisiúnta atá a chathú leis na daoine sin inis agus é sin a neartú len ar ggógéal san Astráil, na Stáit Aontaithe, san Argentín, san Eorop, sa Bhrátain Mór, a Canada, a rí seile agus tá sé seár fad luite hana ach na rudaí atá deanta conial a gáil leis san an scoil scríbhneoirí le Forbairt irisisiúireacht na Gaeilge go hairithe agus na meán, le Forbairt na litríochta, le taú leis a chóras éideachais agus go a bheith thugainn sa chóras éideachais agus a bhfuil mhuain mar phobal na Gaeilge. Na halíonna, campi saoirí, onid phobail, reachtaíocht teanga, a chintiú ghfuil súil a conial ogaine ar na rudaí seo. Agus cosint na Gaeilge, tá codhhaid reachtaíochta, curtha a bhíam agus le cur a bhíam anis, agus is fuaine atá a chintiú ghfuil súil a conial ogainn ar sin. Tosaíú ar chaomhnú na teanga san naíothísteag, ainúin go nuairt an talamh sa chéad alt, nach ró an céimhnú sin a dheanú, rinneú codhhaid sin san naíothísteag. Suahantas ar bhealach a bhí sa Gaeilge don náisiún nua mar a dearú san alt sin fasta. Ach mar tharúir sin hála hAthbheochan na Gaeilge. Anis an tam de aithneartú, agus le brethnú ar an dulchan céin agus le tógáil ar bhain de riara leis an strátéis teanga, agus le caidean a leabú isteach, bíú gur caidean teanga, agriachtúla, ná chur na hiige forrásacha iad. Tá sé fuaine anis mar phobal na Gaeilge. Mar hampla na dúchlein agus na deisina a luí Johanna, seachas an bhuairt agus an brú a chur a ré. Agus cindan na rudaí a bhfuilhinn go mór, mar chríoch mar Léacht ar ollscoile na go gurfar níos mó ailt an Gaeilge a gló ag an phobal acadúil, agus fasacht a chathú fasta, tá sé sin a dheol trí bheanna bhéirle, ag béidir cruasach a dheanú de na hóráidí Gaeilge ar nós Dónall Uí Mhóráin agus iad siúd a chur a gló, mar níl aon dát ach gur éhar inspiráide den scath é a lehéid de óráid agus an chéad rud dhéanamh me sin ar raithí mé arás go UCD na é sin a chur faoi bhráid na Mic-Léinn sogaine gur maithigh.
Gur míle maigad Regina agus go leisceir rinne méid armad a lua nói go bhí Regina Cathaoirleach ratha oras na Gaeilge agus obair antúlánach go háirithe agus cuasaí políochta cho casta agus atá siad a láthar na huaire. Gur míle maigad as sin Regina. Chun fáiltin is rih Julian de Spáinn, tá hne goibh chomathir Julian mar Ard-Rúnaí chun na Gaeilge ó 2005 agus é man obair na heagríochta. Bhíon anobair súil ag chun na Gaeilge is ag stocareacht maidir le hacht na dangacha ifigiúla, cuasaí a dachas agus réimse an lehan eile ibre. So tá Julian is chun a chud túramí a reintlinn. Gur mágad. Margaret Charlie, agus an deis bheith caint le bhanocht. Tigm ghfuil se fad ag súil leis an gácha, so ní cuineá mé se bhhád, agus Forbairt tá idir Regina agus Pádraic tréis cuidhád am a chainte a ghlacha, so bhí méid scrisamach rud idir air sa bhí siad a caint. So bhí mór an fágas, so by me topic, no be bore. Dús bhála me córdagus scaráil leis an Oireachtas na Gaeilge, bhí siad 105 bliain díos agus gur bhécht an hain é sin, agus tá an bhródúil sa chunrair leis an Gaeilge agus an star a bhanan leis an dá agriocht. Agus bhí mar gachra arbh in san tauci, agus córdagus le Móráin san fós nua, agus some de súla bheith obair leat a gcónaí, agus Liam camera bhlam deise ghlacha, actually wakas pársanta ghlacha leat don cabhar haar nach mór 5 bliain ag plé leat in iver sé, so ar bhug sibh siar. Agus greibh sibh Harbheith Cabhrac a gcónaí san obair atá arsúla goin freisin, so bhlam wakas pársanta ar sin. An deise ghlacha. So is tóca run bhí mis go brenuir ná agus beidir go sé buganí éagsúil an dá cainte ribh seo ná gur mé gurí brenuir gurí níos mód an practicúlacht nó na héalamh nó na moltaí atá gairíthe seo go bhéid fhí úsáid le Kirkin Keen in sna blinta os ar gcóir comá. Agus an léirgus a thug Pádraic dúin bhí mé faoi dríocht sa bhéid agus an cóheic a thug sé den rud nach arolalas agam agus bhí Harbheith spéisiúil agus cuidan na moltaí a lú sé sin go mbeidh siad snómh sa bhéid atá rágam agus méid céine le Regina freisin sin gur eola mé go leir an sin agus go siad san cuiddómh sfuil mí chur san ómh an san bhealach an curchuig a bheits goin amach an seo. Agus sílam go in am an bhád an caint seo freisin sa sé go bhfuil cúpla factus mór fada curtha Greek le cúpla bliana nús. Bíag sé sin an stadas den Gaeilge san Aontas Eorpach bhfuil sin isig feimú mar teanga omláin san Eorp agus tá feicim méid McCormac Brass ásta go sé sin curtha Greek féidir bogaráig ach na deanga ifigiúla freisin curtha Greek sa bhealach bhfuil an achta gcuin ach dar nóí tá anna cuid le déanamh le cintiú go gurfar a bhaim i gheartaí. Agus freisin ó thaobh cursí muoinethe freisin, mohim ghfuil dulcin cín déanta ó thaobh cursí muoinethe de ach tá bhád níos mó le déanamh go háir go hex fóras na Gaeilge agus ba mé teachtarás go dtí cursí muoinethe go luú freisin. So bhí mis sé brenuir in san cóig sin brenuir cadí na ceachtain agus ceiríonn rudí gur féile an bog aráig lo amach an seo agus nar dúirt an bhirt caintear eile bhí si déanamh tagart an studies nó an alt sin a bhí Dónall Ó Móráin ag tagart in san cainte thug sé. Agus cloisteamid ríis ó hin raig daoine ará nach bhfuil practical benefit den úsáid den Gaeilge agus tuigeid sin agus feicimid sin ach mohím go gahamid stoppe a chur an bhéim céine leis an lehead i dhearca ar nós bhí Muireann cinál dogadí an taobh dearfach den rudí atá os ar gcóir faoi láthair. Agus nuair a gceiste gom ná is mionnach an a bheog gvistom atá in aghaidh na Gaeilge. No, it's a gobar nine way. Or going to tuckter an ordon dove or have on made a taller rock who so just more hampla. Dynamite survey le canter survey navsbach back bleen darka and fubble. Agus just couple sample than balakata jark and fubble. Will and dramaton nine way guess of yon like biog. Is survey canter fihe, Bacorgmek and Desha gach post ein, Quiditicus bunskul of Triguega, Lanint Lennet Hiticus Irvunskul of Triguega, Shockdo 3 Vongade or son, Coog Vongade and Aquinia. Survey canter fihenideg, Bacorgmek gach survey starter fall, Oscoega the Fubal Nagueticta, Shaska Car Vongade or son, Nirak Ein Dag Vongade in Aquinia.
Survey fe hochtaig, becord an stá tili tahiach to hort an Gaeilge, Seasca sé van Gaid son, doig van Gaid in a chuine. Sin Counternach beidir lume ná Milber Brown fe shochtaig, becord an ara sinshroch le fragrach len na Gaeilge, is gnohi gwaet ve lífas a Gaeilge, octo hain van Gaid son, cúg van Gaid in a chuine. Agus tríd an copy sin ar fád, tá níirtin ceis na breise mar de le jarca, agus tá torm céile le teachtamachas den chuid is mó, gur bheith a cúig agus cúigdeag van Gaid beidir an phobal atá in aig na Gaeilge. Agus sílam go cordún an ceachta hógáil nar cordún bachan leis an teachtrach dúilteach ag teach wuthú ach a bheith dearfach agus a bheith tománta ar na rudí gur féidir bhaintteach. Agus na daine tá rá no practical benefit ágáil ar lattaobh. Agus is tóca a bhí Dónall tagart is an cainte bhí geag sus an go póric gurí tagad íon de mór den na statisticí ach beidir go luú mis a cúpla na statisticí inis mar gur chail se bhamach níos lua. Agus go raibh sé tagart go raibh breis nach mór 600 míle duine go raibh rá go Gaeilge acu in iad a chuige sé. Stoker go díal súnta sé go se sin trééis méidú go dtí 1.7 milliún duine. So bhí 5 van Gaid an phobal ará go Gaeilge acu, tá 10 van Gaid an phobal ará go Gaeilge acu inis. Agus cé nach bhfuil iscuin cén caiid an Gaeilge atá ag daoine a bhí agus atá inis, agus seán céad org bhfuil déanamh beidir chur na ceiste cén level Gaeilge atá agat. Sin go cáid dóchas a ghlacha as an figur sin go bhfuil sé trééis fás agus bhfuil an linn a bhí Dónall a caint faoin a caint. Lú sé go sunrach, mas rud go bhéidir mud an milín daoine a gúsa na Gaeilge sa heileach a gúblú. Agus is in san grúpa sin a bhí sé caint faoi an teachtar na daoine chun an figur a gúblú. So bhí sé ná 10 míle 50 míle tá hartar brathir na figurí nu ó glór Noel le déine a bheith ará raibh hartar 3 míle duine ag tógáil le páistí le Gaeilge. But nuair smíonn tú go 7 míle duine rá bhfuil si dúsá Gaeilge go léithú lasmuid an córas adachas. Tá gá linn an bhórann sin gur féadlann teachtar na daoine agus an rud a bhí Dónall ag mulla in iad chuige sé a chur Greek se sin an líon daoine a thuúblú. A úsáid na Gaeilge go léithúil. No dul níos fuide. Agus beidir a ceann rudí gur gáún déanamh agus teacht beidir ón ólas seo agus eile. Ná breanú ar an strateis 5 bliain na Gaeilge agus tá muid I 5 dó inis, 8 bliain fágad an strateis. Níomad chun teacht ar an 250 míle duine gúsáid Gaeilge go léithúil. An bhfuil sé an am den abhrenú inis, tús a chur leis an gcóras chun abhrenú dhéanamh, mar eicimid ar fud an dain, tá daoine ag breanú ar strateisi eile a déadmid beidir ceachna elam de glór fáilme gin hena féin a glóir de cratlaach ann inis go bhéid fi úsáid ar an planal teanga agus eile, chun go bhéidir breanú ar cáhfuil ar dríal amach an seo. Leis an bratanig mar hampla tá si de gurí milliú caintear a bhaint amach. Ba chunaá si gnééis sin dhéanamh bhil cean practicúil amháin tá si de caiin fi 10 van Gaid den na scoilna bheith feimú trí bhean na bratainise. Nílacht 53 van Gaid acu faoi láthair. Níle lehéad de spruch a gin sa strateis 5 bliain na Gaeilge. Sílam go cóga méid a lehead agin in éon strateis eile ag bug raig. Ag rud amháin eile thug méid súnta stó agus mar de breanú ar carvás a bhí cursaí a dacha sé gnám agus nuair a bhí Dónall rá gnám grabh. An bhéim ar an Gaeilge bheith mar chríomhar nó éigeantach sa chóras a dachas ó bunú an stát agus bhí an ceart síla méid Dónall go raibh an breanú níos lena ná sin cumá. Agus spéisiúil 66 bliain níos déanaí go mid fós ag cosint na Gaeilge mar chríomhar áirteiste. Agus cén fás sin, caighfuil Tharbheith mí ceart má tá mid fós ag cosint in an a bheith gníomhach agus a bheith an taobh dearfacht an ceise sin ag muinte seo. Agus ceanan na multi is mó atá agam agus sílam a cordún a bhog a raig ná an mulla seo go cóg méid policy den Gaeilge sa chóras a dachas an réimhscoil go dtí an tríú level. Gus go méid an chóras a fad ceangalta le chéile agus go méid sé le tuiscint cén level a bhfuil na dáltaí éagsúla, go méid sé sulúpa le freastal ar daoine le fáib na fálam in nóile. Agus go bhéad bhí sin dhéanamh mar hampla leis an frám a tagar commónta Europach bhfuil man úsáid a bhhad níos mó sa stáchóras agus sa saoil go generálta is freisin. Seo an tam in é dhéanamh, none of bheith fós a caint faoi 66 bliain níos déanaí, bhfuil go gahamad an Gaeilge chosint mar chríomhar áirteiste. Agus ríiste dul reiscin in statisticí, 64 van Gaid ar son an Gaeilge chuinál mar chríomhar áirteiste, ní le 40 van Gaid in na cuine, ach fáin siad an iirtin ord agus tugtar an iirtin deisna dómh. Bug raig go dtí
And I suppose na bun scoilna agus an rud a bhí ar is just lúte in san alta bhí agus an cóhex a bhí ann ag an am go raibh trícéad bunscoil in san Gaeltacht ag an am nílach céad bunscoil in is atá leanúint an choras an policy agus Gaeltachta agus is socha gafar sin a thógas san ormh agus lú muireann an sin agus tá andul an cín déantar sin policy agus Gaeltachta as ag gá sin a bhhaoinú a gceart agus tá policy den idicus long Gaeilge teacht gan tosig in is freisin. Caafar a cinú nach néon for ceanháin a lagú tríd an cean eile Kirk an Cín. Tá gáin a hachfaní chuí a chur fáil agus ba gá sin a Kirk an Cín mar faointe loidir sa chainte tá le teacht faoin policy den idicus long Gaeilge tá le teacht. Agus mar luúméid níos lua in ggóhex na cursaí scoilna agus feicimid ghfuil bhí hartar céad seacht a seacht bunscoil a feimúid frí Gaeilge in 1956. Tá harta tá níos móna sin ag feimún is má thugtar an 6 chundéis an ormh sa látá nniuann, but tumad a bhád taobh hir den na sprochan agus nuailhín atá sa bhreatain beag an áiteanna. So mar luúméid níos lua déad bhí sin é a bhéadú suntasach. Cén fánach meid muid a géirí go meid an ceathrú cuid den na scoilna ag feimúid frí bhean na Gaeilge leistigh de stratéis nua. Ó haibh an páirt tomadach is seo áid a bhí chu mé ansúntas in san figurí a bhí an seo sa chaint. Ná go bhfuil me duime thó nuair nach 2,000 scoil ag múna ábhar eile trí bhean na Gaeilge go dtí scéim. Na tis mhfuil méid áthar scoilna fós a dhéanamh, but ní léon rud mór in san scoilna fi láthair aimíonn trí bhean a bhéirle le ábhar eile. But má bhreanig me déir tá cursa tá scéim pilóte chur bun ag Joe McHugh sulla chríoch mar Ard-Achas an fálam cóáte ábhar agus teangach nílach ní scoil déag ag ghlach apart sa scéim sin go fóil. Ach cén fánach féile na sinna bhogarráig agus níos é leathnú amach go dtí na scoilna aimíonn trí bhean a bhéirle an cleachta curpa dhéanamh trí Gaeilge bogarráig go dtí drama trí Gaeilge agus de réir chéile líon scoilna agus an líon ábhar a bhéadú mar tuigeamid ar fád bhfuil na buntáistí breise dachasúil ag bantla sin agus gur chóirún a bheith bogad sa tro sin mar táid imthe bhád ó áid a bhí siad sa chuigeí. An rud a bheith dhearann se faoin ina chláisí saoire, go raibh sé suntasach freisin gur lú sé agus bhí Conal bhád níos fearr chu seo trasa, but mata mé le me seachtas lína bhí ag Dónall sa ceann seo. Is agalum na blasí mór an dóig na Gaeltachta, de tubar Gaeilge na Gaeltachta ar catchicus stáit do 1600 na bliana de ceircéad seachta míle páiste. Was the lot on you and it's mahigra dulcan cín déinte tá chuige scoláirt boga go dtí ceircéad scoláirt ar 8 chuige euro. Ach má tá doréir frí agus má tá dúil bhíach a ríis. Má ranimid bhfuil 2 chuige míle dáilta ar duine óg frí bhachtanas agus má thugann na daoine tá níos dul chun na Gaeltachta. Tá dógmid fiú 10 géad dómh siúd agus scoláirt a chur fáil dómh ag 10 milliún euro ag tastal le sin dhéanamh. Agus sílam go cóg meid sin mar sprach practicúil an pointe sin a hreicint go bhuimid ag tuairt deis don phobal an Gaeilge Ireland dul chun na Gaeltachta agus darnáid bheith an bhuntáistí sin den Gaeltachta go maith. Ó haibh an takeíocht den Gaeltachta agus lún sé sa chainte bhí again nar tugadh faoi cuimhnú na Gaeltachta go dtí le fear déine. Déit fi sin rá fi láthair mar eall nach bhfuil an planál teanga ach an óir trééis toú in is freisin. Na lista scéimena chuig porc tríd níos lua. Tá sin sunach bhfuil an cuidsmód an scéimena sin imimeis. Agus tá institútí sa Gaeltachta is má sin ag ní hééis sin rá nar cordún bheith brenn ar rudí suntasach le déanamh sa Gaeltachta go lua agus go práineach. Agus ceandómh siúd cean rudí is móná dar nó an plán tíocht, plán náisiúnta tíochta den Gaeltacht. Mar féile muinte na Gaeltachta coní sa Gaeltacht, féile mar hampla tithe a thógáil a thógaí scolóirí don láisí saoir Gaeltacht sa taucií, when níl ann den Gaeltacht. So caafar tuairt fao sin agus tá sé práineach. Agus ba cóir scéim leart na Gaeilge thuirt arás mar cuite sin an curcaig freisin an takeíoch breise den na hismóí atóga le páistí. A cumála sin a bheith in úsáid agus bheith úsáideach de lehead de plán tííoch sa Gaeltacht. An stáitciste agus an rud a lú sé bhain mé an soltas na figurí seo a lú sé madidir an stáitciste. Lú sé go raibh 160 míle punt á fáil as an céad is de 10 milliún a bhí sa stáitciste gan am. Is anan sin agus punca héna cuaig bhain géad an airgad a bhí caite ar an Gaeilge agus an réaltacht ag an am. Just ranna mé na figurí go topic ar ceidirtá chahabh inis fi láthair idir Ryan na Gaeltachta TG Cathaoirleach agus Fóras na Gaeilge. Tanga sé go dtí harta 1.1 milliún.
as an 8.5 billiún atá fáil ag an stáciste. Is onan sin agus punk a hain a seacht fan géad. So tá mud mór an mar an géine is a bhí mar a ní é chuige sé. Is céim fánach meid mid úlhíonach a ríist, céim fánach meid an spruch a gin dul dro punk a 5 fan géad mar hampla. Agus agad breise bheith ann don phlean atá ag TG Car a bheith an muoinú céine les for sí. An agad a bheith ann don scalorty sin a lú mé níos lua. No an agad a bheith ann mar lú Regina níos lua mar na tréimh sí sa gcuilteacht don ábhar idí. Becorg meid si den ann blin omláin acadúla cahabh sa gcuilteacht in or na ábhar idí. Má tá me digrí mai siad ilte a ggóhan le dul seach san scoilena. So tá anna chuid deisna ann da meid sásta bheith níos ulhíní leis na rudí atá a Kirk and Keen. Ainti ann go hils go homla madidir le Aireacht na Gaeilge mar lú Dónall freisin ra táhacht fi le leis agus sílam go córg meid an Aireacht ag feimar level sin seach tá anna chuid arsúla ag an Airstát agus tá sé le mulla ach ar level sin seach go córg meid an obair sin a dulraig. Críicnú mé leis an ceann déarnach an Gaeilge sa stácóras agus rís an lína a bhí in san caint a bhí ag Dónall Ó Móráin a chuig go mór feimar mag sin an ceacht beidir cean na ceacht na smóga go a elam agus an obair dulraigan is ar an 5 fan géad a bheith inniú le an Gaeilge fi 5 trucha. Ná tá bhhad níos mó státeirmhí sin is ann go Gaeilge acu harmar bhí 5 bliana hin ach ní puoin níos mó d'obair na státeirmhí seo dhéanamh trí bhean na Gaeilge. Má tá na daoine seo le harcú is gá go meid siad go feimú trí Gaeilge. Is gá go meid na servicí ach ar fáil trí Gaeilge agus is gá go meid an takeíocht ar fáil dómh chun gur féidir le an Gaeilge cleachta agus úsáid a gcónaí freisin. Ná déanaid na botún céine is a rinús na Craiglaí agus eile agus a críicnic sús gur fór siad réig leis an riachtas omlan san seachtaí. Tá deisteginn dul a bhaimar sin is becordún sin dhéanamh. As críicnáid mé just leis an ceist a chur Dónall Ó Móráin ag tús na cainte thug sé in ihe sin an bhfuil bua an ann de glúiseacht in na bhuimead páirteach. Well, dhearann se go bua bantimach hena féin agus an Gaeilge beo bheithach in éireann agus ar fud an down. Tá dúláin cinse le sóirí sa Gaeltacht ach tá an bun céim san athbheochán bantimach I Mhóthairm agus an bail a bhí ann de bhás na teanga curtha latéibh. Ein tíim le Uachtarán na Héireann Mícheál Dí ó Higgin nar dúirt sé ócáid beo ar seoid na Baile Átha Cliath fé 8 agus muid a ceiliúir 150 bliain de athbheochán na Gaeilge le bliain na Gaeilge rud atá an ábharnacht agus muid a ceiliúir 150 bliain don Oireachtais. Dúirt sé Táimid réigen is le an géad céim eile ghlach a dro fís beo na hathbheochana. Sé sin úsáid na Gaeilge spreige agus craobhscríle go brodal agus gur fórlainn ar fud na tír agus ar fud an down. Bíicmuid ulmhíonach a cordis bíicmuid gníomhach é chur úsáid na Gaeilge an cín sa 150 bliain eile gur magah. Julian gur míle maithagat. Bhí sé gceistein roinn play a oscailt ach dar réir apéire tá cácha sin ag leá hísan sin agus daoine súil go mór leis. Cúpla aibrit beag buim hain Lú Regina sin Léacht in Oireachtais. Tá mé fé láthair mar a higann roinn daoine gus mé sáte se go gúine beag bídeach súrach gar réir apéire hir a gasla a gúil tríd na sean túriscí agus eile agus a géirí na Léachtaní sin a amsú agus a bainteach. Tá sa go gúil obairtéint ag Seamus Dillon hís WIT freisin i géirí Léachtaní bhailiú. Deireadh mé freisin ní léon aspa Léachtóirí ain hééis an láneomh, ní bháin na príomh Léachtóirí bhí ain Garó Denver agus Páird go Ciara ach dúireach Muireann Ní Mhóráin hain Léacht mhaigh an stró agus an dáchainteoir dearnach freisin Dr. Regina Uí Chollatáin agus Julian de Spáinn tá mé thar bheith buíochtíobh ar fad. Cúpla focail buíochais Cathaoirleach agus Óstán an Oireachtais ar nói tá mún oibre i gahan lei tá an board stúrtha an seo freisin tá muid buíoch. Fuair den beagatáin I láthair na húrach ba ar a tuairt faoi sin go garid tá Louise ní Gábhaid, Seamus MacDonagh agus Éamar Nic Lowry agus tá súlam nach bhfuil daoine ó réolális bhí geistúm réolá. Bhí déting go leor ráfhíil réolális ná rúirt Garó Denver ná aon den eile ach tuachmid aige sin lá cin teile. Na crúnaí bhí go bran sinneomh tá Seán McCeann anseo ar na canapaíoch denna fum agus sailsí agus tá fuair den telegail faoi cuarann Billy Keady agus Enda Banner I mún tafad agus ba sé seo I golamach ar na meán I gan tamil. Freisin tuair mé faoi Léacht Dónall Uí Mhóráin a chuirid lo I dro amsir Oireachtas na bliana seo. Banna gítás as a gácha tá glunne féin eile tá baitle nithe agus bí cainte córa nó go main waidin an. Gur míle maigí.